Scout ship setting sail. You're not hurt, are you? Always be on guard. What's this? Are we done already?
I'll cut down anyone in my way! Everyone ready to play? Stop fooling around. Don't waste my time. Hey, is everyone all right? Grim, what's up? Did you come to share something else you found in that book? Not quite. I'm afraid the malevolence has grown too dense for me to hole up at the inn reading. Malevolence? The hell? What's that coming out of their bodies? Malevolence. They're all hitting their limits. Demon Blight! Even the inn girl! Why is this happening? They're demons now. Their malevolence is spilling over. The malevolence. All of that energy spilling from their bodies? That's what causes the demon blight? Do you know what demon blight really is? What demons are? They couldn't have gotten far. Track them down at all costs. We'll talk later. The exorcists are going to have their hands full with these demons. Let's get back to the ship while we can.
on guard. Did you see my complete and utter... Time to dish out spanking. Hey, is everyone all right? Everyone ready to play? Come on, really?มาอย่างวะโอเคมาแล้วแม่งแปรลมมานานแล้วลืมไปว่าถ้าอัปเดต Windows แล้วมันจะ OBS มันจะsetting มันจะหลุดไม่ได้อัปเดตมานานแล้วเมื่อกี้นั่งอัปเดตอยู่ชั่วโมงนึงอะอัปเดตเชี่ยอะไรเข้ามาในเครื่องไม่รู้นะอัปเดตน่ะ4 ทุ่มแล้วสวัสดีคุณนัมเบอร์เซโร่อีกรอบนะไม่เตือนก็ยาวอ่ะ Come on, really? แม่งลืมไปเลยว่าอัปเดต Windows แล้วแม่งจะต้องมาเช็คไมค์ You better be ready. สรุปเรื่องเมื่อกี้ก็คือเอเลนอร์มันก็ถามไอเส้นว่าจริงๆรู้ต้นตอของอาการเดมอนไบรท์ของคนใช่ไหมบอกเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่เรือแล้วกันเพราะว่าพวกมาลักกีแม่งรู้อยู่แล้วว่าเดมอนไบรท์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะ Hey,
Hey, is everyone alright? แล้วก็เมื่อกี้มาลาคีมันเมื่อกี้เดี๋ยวมาริวาลินมันเกินลิมิตพอดีทีมมอก็รู้ Come on, really? เรื่องมันคืออาโตเลียสมันพยายามที่จะสร้างม่านพลังเพื่อที่จะไม่ให้มาริวาลินมนุษย์มันกระจายแต่ว่าเวลเวตไปทำลายม่านพลังนั้นทิ้งแล้วก็ทำให้มาริวาลินกระจายไปทั่วเป็นความปัดซบของเวลเวตอีกรอบหนึ่งที่ไม่รู้ที่อะไรเลยทำไปโดยพละการแล้วไม่รู้เรื่องแล้วก็ไปโทษอาโตเลียสอีกทุกคนก็ทำมาดีหมดแล้วแต่ว่ามีบางตัวมาทำพัง Not even worth my time. Everyone ready to play? I was amazing, wasn't I? สาวปรุงยา DX ลดพอดีว่าเดี๋ยวว่าจะซื้อมาไลฟ์ซะหน่อยถ้าจริงๆผมมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า DX ก็ถ้าซื้อก็ต้องซื้ออีกชุดหนึ่งอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมามากมายหรอกเดี๋ยวเอามาไลฟ์อีกรอบหนึ่งก็ได้พวกภาคฟีลิสโซฟีนะเดี๋ยวนี่เก็บไว้ก่อนตรงนี้ยังไม่รู้นะว่าอีกหมู่บ้านหนึ่งวิปเอาทั้งหมู่บ้านแล้วกลายปัดสับประหลาดเพราะว่าความโง่ของนางเอกคุยกันแต่แรกก็จบแล้ว คุยกันไม่รู้เรื่องเองไออีกตัวหนึ่งก็ถามว่านกมีหูหนูมีปีกนะ Where's my mom? เราจะไปที่ไหนแล้วแม่หนูอยู่ไหนเนี่ยคำว่าน่ะ Then I need to wait แม่ for ของหนู her เนี่ย at เดิน home. ทางไปอยู่ Let's ใน go back ที่ to ไกลอยู่นะ Horia. งั้นผม Scary จะรอที่ demons บ้าน are อยู่ running ปีหรือ through เปล่า the ครับ village. It's ไป too ทำแบบนั้น dangerous น่ะเธอ there เป็นปีศา now. จนะไป And อยู่ใน I'd หมู่ like บ้าน to ทำให้ see คนอื่น my กลัว mom. นะแต่ว่าฉันอยากจะเจอ Your แม่ mom would be sad if you got hurt by a demon. แม่ของเธอคงจะเสียใจนะถ้าสมมุติว่าเธอโดนพวกปีศาจพวกนั้นทำร้าย Okay, I'll go มา with กับเราดี you. กว่านะเข้า I ใจแล้ว wouldn't ล่ะ want ฉันจะไป mom กับ to พวก be เธอเองนะ sad. เพราะฉันเองก็ไม่อยากให้แม่ฉันจะต้องเสียใจอ่ะ All right. เอาล่ะ You're going to tell me แก about ต้อ the งบอก demon เรา blight เกี่ยวกับ and เรื่องดีมอนไบ malevolence. แล้วก็มาริวาลินให้เรา Are ฟัง you แล้ว seriously thinking of breaking the Moloch taboo? เธอ Depends. มั่นใจเหรอว่าจะแหกกฎอะ Moloch taboo?
This is about more than just the demons. เรื่องนี้ You มัน could มากกว่า say ปี it's ศา the จนะ truth behind how this world really works. The เรากำลังจะ knowledge พูด can be ว่าโลก devastating ใบ to เนี้ยมัน humans, ทำงานยัง throwing ไง into question everything they think they know. เราจะบอก And so the Malachim มนุษย์น่ะ agreed คิดว่า to ตัวเองรู้ withhold ทุ it กเรื่อง from นั่นแหละ humans for their own protection. แต่ว่ามนุษย์เนี่ยมาลาคีมพวกเราจำเป็นต้องปกปิดเรื่องนี้ไว้ You เพื่อที่ still จะ want to know? ปกป้องตัวเองจากมนุษย์อย่างพวกเธอ ยังอยากรู้อยู่หรือ It's เปล่า not ล่ะ like I'm a human anymore. ยังไงซะฉันก็ไม่เป็นมนุษย์อีกแล้วอะ I can't keep lying to myself. ฉันเองก็ I โกหก can't ตัว go เองต่อ on ไปไม่ unless ได้ I แล้ว know the truth. ฉันเองก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะถ้าไม่รู้ความจริง You อะงั้นตามที่เธอขอแล้วก็แล้วกันนะ First of all, this thing, อย่างแรกเลย this illness you call demon blight does not exist. ความเจ็บป่วยที่เรียกว่าดีมอนไบรท์เนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงหรอก Any human มนุษ carries ย์ทุก the คนเนี่ย potential of becoming a demon. สามารถเป็นปีศาจได้ All อยู่ it แล้ว takes ถ้าพวก is for เขา the เนี่ยรับ malevolence บาเลบลิน lurking in เข้ามาใน their หัว heart ใจ to overflow. เกินขีดจำกัดอะ And what exactly is this malevolence? แล้วไอ้มาเลบลินที่ว่านี่คืออะไร Impure emotions beyond what reason can suppress. Think of it as the เป็น sin ความ buried รู้ in สึกด้าน men's ลบนะคิด souls. ว่าเป็นบาปกรรมของพวกเขาละกัน So you knew. แสดงว่าเธอเองก็รู้เรื่องนี้เหมือนกัน I'm นะ a อย่างนั้นเหรอ witch. ฉันเป็นแม่มดนะจ๊ะ So malevolence is เพ the ราะฉะนั้น darkness in all our hearts. มาเลบลินก็คือ Make any sense ควา to ม you มืดที่อยู่ใน guys? ใจพวกเรา Any เอง at แหละ all? When you put it like that, อันนี้ yeah, ฟัง it ดู makes มี a lot of เข้าท่า sense. หรือยังล่ะทุกๆคนถ้าเป็นแบบนั้นนะ By nature, humans are incited by negative energy. โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์เนี่ยมีพลังด้านลบอยู่แล้ว creating เพราะฉะ malevolence. นั้นมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยสำหรับพวก Most มนุษย์ people นะ are ที่จะ constantly generating สร้างมาเลบลินขึ้นมาด้วยตัวเอง It might even be possible that demons are people's เป็นไป true ได้หรือเปล่า selves, ว่า and what little reason they possess is all that keeps them in human form. If the masses realize this, the realm would be thrown into utter chaos. ถ้าสมมติว่าผู้คนทั่วไปรู้เรื่องนี้แล้วก็โลกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายแน่นอน So I presume. ใช่ฉัน That เดา can't นะ be true. ไม่เป็น You ไปไม่ knew ได้หรอก yourselves there weren't any demons before the opening. It used to be that humans couldn't see demons or Malachim. Not unless they possessed a unique spiritual talent we call resonance. จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็น turning extremely ปีศาจหรือมา violent. ลาคีมได้หรอกนอกจาก Unable เขาจะ to ทำพิธี explain กา what ร was ที่เราเรียก happening, ว่าเล they โซ just แนน call those people possessed or feral. Then what made people see them all of a sudden? แล้วทำไมอยู่ดีทำให้มนุษย์ทุกคนมอง My เห็นมา guess ลา would คี be มได้ that นะ something triggered greater resonance among all of humanity. มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ไป On the day of the Advent, กระตุ้น all อะไรบางอย่าง humans ใน gained ตัว the มนุษย์ ability นะ to ทำให้เห็นพว perceive กเราได้ Malachim. And in the following days, the exorcist numbers swelled. This has to be Artorias' doing. นี่ต้องเป็นฝีมือไอ้อัตโตเลียสแน่นอน ว่าจะเป็นฝีมือของอัตโตเลียสได้ยังไง But if there's no sickness, why would an entire village turn into demons at the same time? ถ้าเขา Eight-headed ไม่ is ป่วย the แล้วทำ lord ไม of อยู่ the ดีเขาถึง land, เป็น with ในพร้อม seven กันนะ mouths to devour malevolence. Humans produce malevolence, ผู้คน which เนี่ย Therians คืนกินมาเลวลิน consume นะ and transmit ที to เลียน a เนี่ยสามารถ nomad. ที่จะกินมาเลว But ลิน when เหล่า we นี้ได้ remove นะ Kamawana from the เพื่อ Earth ที่จะ Pulse ส่งผ่านไป point, ให้อนิเมนัสเนี่ย Clever boy. ล้าง That's ล้างมาเลว right. ลิน With no จากมนุษย์ยัง Therian ไง to absorb their ฉลาด malevolence, มากนี่ the villagers could no longer contain it. ถ้าไม่มีมาเล So ว you're ลินแล้ว saying ล่ะ it's ก็ all my fault. แสดงว่าทั้งหมดนี่เป็นความผิดของฉันเองใช่ไหมเนี่ย เพิ่งรู้เหรออีห่าน อีห่านจิก Hey, นี่ what's going เกิดอะไร on? ขึ้นเนี่ย You all look so ทำไม sad. ทุกๆคนดู It's เศร้ากันไป scaring หมดเลย แบบนี้ทำให้ผมกลัวไปด้วยนะครับ On the other hand, Ay, at least yeah, now yeah. we know we can trust the contents of that ancient book. อย่างน้อยตอนนี้เราก็มั่นใจแล้ว We ว่าเรา tear the เชื่อใจ Therians ใน away หนัง from สือ their เล่ม Earth นั้น Pulse ได้นะ points. Inominat's power will wane and will prevent this awakening. พวกเราจำเป็นที่จะต้องต่อต้าน But if ให้ we อิ take ม away มินัส the เนี่ยฟื้นชีพขึ้นมาอี then กรอบ more นึ and ง more humans will turn into แต่ถ้า demons. เราเนี่ยจัดการทีเลียนไปเรื่อยๆเรายิ่งจะทำให้ It's the only way to มนุษย์ kill เนี่ยกลายร่างเป็ Artorias. น Ooh, the knives come กลาย out. เป็นดีมอนไปเรื่อยๆแต่ว่านี่เป็นวิธีการเดียวที่ฉันจะจัดการอาโตเลียสได้ยังไงล่ะ Very well. ถ้างั้นแล้วก็รู้ความจริงแล้วฉันก็คงจะห้ามเธอไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ Since each Therian looks different, we'll แสดง only ว่าที find เลียนทุ them ก by ตัวก็ดู capturing แต the กต่าง Earth กันออก Pulse ไปนะ points one by one. ถ้าเราเนี่ยจับกับ What ทีเลียนมา separates ทีละตัว humans ทีละ and ตัวแล้วก็ demons?
มันกลายว่ามนุษย์เนี่ยกลายร่างเป็นปีศาจเองงั้นเหรอThat's Eleanor. คนนี้ชื่อเอเลนอร์นะ Cheer up, Eleanor. ล่าเริงเข้าไว้นะพี่เอ Your เลนอร์ mommy's looking over you too, you know. ผมคิดว่าพี่ของแม่ของพี่เนี่ยก็คงมองหาพี่อยู่เหมือนกันจริงไหมล่ะครับ Yeah, ใช่แล้วล่ะ so she is. เธอน่าจะมองมาอยู่ Thank นะ you. Come เธอ on. น่าจะตามหาฉันอยู่นะขอบคุณมากเลยนะคาโมน่า Grimoire, I Grimoire. want you to tell me more about what you said earlier. ฉันต้องการให้เธอเล่าเรื่องอะไร I อะไรเนี่ย told you, เกี่ยวกับ the เรื่องมาวอลเลย์บอล subject ลิน is เหรอ taboo. I understand that human emotions create a poison called malevolence ฉันเพิ่ that งรู้ turns ว่า people into demons. Is ฉั there นเข้า no ใจ way แล้ว to ล่ะอารม stop ณ์มนุษย์เนี่ย malevolence สร้าง from being created? คิดบางอย่างที่ชื่อ As ว่า long มา as เลวอลินขึ้น humans มาใช่ไหม remain ล่ะ human, no. มนุษย์ก็คือมนุษย์อะ Malevolence is born of มา emotions. เลวอลินเนี่ยเกิดขึ้นมาจากจิต Your ใจพวก kind แก must have found a way around it. Malakim experience emotions too. But มาลาคีม Malakim เอ do งก็ not มี produce malevolence, อารมณ์เหมือนกัน unlike แต่ว่าพวกเรา humans. ไม่สามารถที่จะ I've สร้างมาเล watched วอลิน them ขึ้นมา all ได้ turn into a โกห demon. ก That ฉัน only เคยเห็น happens มา when ลั we ก are เนี่ยแปลงร่าง exposed เป็น to too ดี much มอนมาแล้วเนี่ย external malevolence. True. นั่นก็เฉพาะ The island was full of มาเลวอลิน prisoners ที่ and เป็นลักษณะ demons. ของภายนอก And นะ Melchior ดู hit ด that กลืนเข้า mullet ไป with something that turned it into a wyvern. Was it ใช่แล้วล่ะมาคิโอ malevolence? เนี่ยเคย To Malakim, malevolence ให้ is พ a ลัง powerful มาเลวอลิน toxin. ให้กับมาลัก We นี่ seek หว่า those of purity to serve as vessels to protect us from it. It is not a พวกเรา perfect มีวัตเซลอยู่ solution, แล้วนะแล้วเรา however. ใช้วัตเซลในการปกป้องมัน If จาก the มาเลวอลิน vessel is เนี่ย corrupted, the ถ้า mullet สม is ม as ติว่า well. ภาชนะ That is ที่ใส่เธอ correct. เนี่ย So พอรับ if แหละ Eleanor turns into a demon, then Laphicet, that must be what ถ้าสม Eisen ม meant ติ when ว่า he said he'd hate to see Laphicet's vessel broken. A small crack in one's soul is often all it takes to break a ถ้ามี person รอยร้าวเพียง apart. นิดเดียวก็ทำ So ให้ try not to pick ดว on งวิญญาณ our มนุษย์คนหนึ่ squeaky งเนี่ย clean แตกหักได้เลย exorcist นะ too much, Thanks for the warning. ขอบคุณนะที่เตือนเอาไว้ อันนี้ก็เตือนไว้นะว่าถ้าเอเลนอร์พังเนี่ยลาฟิเซตก็ตายเหมือนกันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมไอเส้นเคยเตือนในนี่เอาไว้นะเรื่อง อย่าให้มาริวอลินพัง โทษอัตโตเลียสไว้ก่อน เป็นฝีมือไออัตโตเลียสมันจะไปทำเชี่ยอะไรได้ในเมื่อ เมียมันก็ตายเพราะดีมอนไบรท์นั่นแหละไอเชี่ย ผมเลิกเพลียเลยมันต้องเป็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฝีมืออัตโตเลียสแน่ๆแต่ว่าปีศาจอะเกิดขึ้นมาก่อนพี่สามไงตายเพราะมันจะเป็นก็คือเมียของอัตโตเลียสตายเพราะดีมอนไบรท์เนี่ยมันแล้วมันจะเป็นฝีมืออัตโตเลียสได้ยังไง ดีมอนไบรท์เนี่ยเป็นฝีมืออัตโตเลียสแต่ว่าเมียกับลูกตายเพราะดีมอนไบรท์ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
มันต้องเป็นฝีมือของไอ้อาโตเลียสแน่นอนไม่เป็นคนแบบนี้ So I rescued this poacher who'd run away from one of those Class 4 islands, right? She mentioned something about being hired by some chef to go hunt a rare wolf on the island. But she didn't see a single blasted critter on that island, let alone any rare wolf. Place was empty. Then why did she run away? Even though she never saw nothing, she kept hearing some beast howling round the island. Freaked her right out, I tell ya. When she got back to her boat, her food had been pilfered and her ship was scratched up to hell. She got out of there as quick as she could, but her ship sunk soon as she hit open water. Sounds like whatever's there is as smart and manipulative as it is vicious. Sounds like. Later I heard some talk about how several exorcists had gotten killed on that island. If you plan on going, you'd best be very cautious. นี่ก็ให้โซนสีอันเกาะโซนสีอันใหม่มานะเวทถ้าเล่าว่ามันมีอะไรมีความวุ่นวายนะก็ว่าไปคือไอเส้นมันก็บอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันไม่ควรจะเห็นทั้งปีศาจแล้วก็มาลาคีนแต่ด้วยอะไรบางอย่างที่แม่งกระตุกขึ้นมาเนี่ยแม่งก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยมองเห็นมาลาคีนในยุคนี้ได้มันก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นโดยทั่วไปแล้วไม่ควรจะเห็นมันก็เลยสงสัยว่าต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้มนุษย์ยุคนี้มองเห็นมาลาคีนได้แบบปกติเลยแปลกมากแล้วก็แน่นอนนะไอเวลเวตก็ไม่พ้นฝีมือไออาโตเลียสอีกแน่บอกมันจะไปฝีมือไออาโตเลียสได้ไงในเมื่อมึงตอนที่มึงอยู่อาโตเลียสอะมันยังไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลยมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมึงก็อยู่กับมันมาทั้งชีวิตนะแต่ว่าอยู่ดีมันก็เป็นฝีมือไออาโตเลียสแน่ๆ Sir, we just received a Sylph J from the boss of the Bloodwings. She has a job for us and wants us to meet her in Logres. How should we respond? Let's do it. Besides, we need to see if that demon in the villa was actually a Therian. Good point. And the Bloodwings might know something about the other Therians too. We're heading for Logres. Prepare to set sail. Ready anytime. อันนี้เขาบอกว่ามีข่าวมาจากแบ็กวิงว่าอยากเจอตัวเวลเวตนะเวลเวตว่างั้นก็ดีเลยมันเองก็อยากจะไปถามเรื่องเกี่ยวกับทีเลียนเหมือนกันที่เมืองโลเกสนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปที่โลเกสกันเลยดีกว่าจะได้รู้ได้ว่าตัวหน้าเป็นทีเลียนจริงหรือเปล่าตัวนกยักษ์นะพวกองค์กรแบ็กวิงบัตวิงแม่แบ็กวิงเป็นฝีมืออาโตเลียสอีกแล้วเวลาฟังเนี้ยดูเหมือนเวลเวตมันฉลาดจริงๆไม่ฉลาดนะพฤติกรรมการกระทำอะไรนะแปลมาแล้วไม่งงๆไงทุกคนนะโอ้นี่ฉันทำให้ทั้งหมู่บ้านนี่ชิบหายเองงั้นเหรอก็ฝีมือมึงทั้งนั้นน่ะจะใครล่ะทำตัวงงWe can do this! 「
to fall here! จบ Scout ship setting sail. มีไปฟาร์มนอกรอบไหมครับ หรือเล่นต่อจากที่ไม่มีผมไม่เคยฟาร์มนอกรอบ ไม่มีเวลาเล่น แค่เล่นในตอนกลางวันก็ไม่เคยฟาร์มนอกรอบ เป็นแบบนี้ทุกเกมเลยนะ I lost my mother to a demon. ฉันเนี่ยสูญเสียแม่ไปเพราะไอ้พว Yet กปี that ศา girl's จ a Therian. แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนั้นก็เป็นทีเลียนนะ I ฉัน don't even know what I want anymore. ฉันไม่รู้อีกต่อไปแล้วว่าตัวฉันเองต้องการอะไรกันแน่ Hey, that's Yeah. pretty. สวยมากเลยนะครับพี่สาว You like to look at that thing, don't you? คุณชอบ Yes. ดูไอ้เจ้าของชิ้นนี้ My มากเลย mother- เหรอครับ ใช่ มันเป็นของแม่ของฉัน Someone very important to ไม่ me ใช่ gave หร me อกเป็น this. อะไรของใครบางคนที่สำคัญ I treasure it สำหรับ a ฉัน lot. เนี่ย Looking ฉัน at เนี่ย it gives มั me นเป็น strength. สมบัติที่สำคัญกับฉันมาก ดูสิมัน Do you want to เจ๋ง see แค่ it? ไหนอะอยากจะดูมันไหมล่ะ ได้สิครับ โอ้ย What's wrong? เกิดอะไรขึ้นเหรอ My face. ตาของผม It's หน้าของผม scary. ทำไมมันน่ากลัวแบบนั้นน่ะ I don't want to look like that. ผมไม่อยากจะไม่หน้าตาเป็นผมไม่อยากเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะไม่อยากให้แม่เห็นหน้าผมเนี่ยตอนนี้เขาเกลียดหนูแน่เลยอะแม่คะแม่จ๋า When I was her age, เมื่อ that's ฉัน just อายุ how เท่า I เธอแล้ว cried. ก็ฉันจะร้องไห้กับเธอไหมนะ I want you to ทำโม see น่า this. ฉันอยากให้เธอเห็นเจ้า That สิ่งนี้นะ huge owie. เดี๋ยวก่อนนะ What happened? แผลเป็นเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอครับ It's big and ugly, isn't it? มันใหญ่ There และ are น่าเกลียด scary มากเลย things ใช่ไหมล่ะ about my body too. ตัวฉันเองก็ But กลัวร่างกายข do อง you ฉันเหมื think อนกันนะ I'm scary, Kamoana? แต่เธอ No, คิดว่า not at all. But are you ฉันกลัวไหม alright? ล่ะ Does that hurt? ไม่หรอกครับ แล้วมันเจ็บหรือเปล่าอ่ะ Thanks, sweetie. I'm ขอบ alright, คุณ I มากเลยนะ promise. ฉันไม่เป็นไรหรอกไอ้แผลเป็นตรงเนี้ย What about me? แล้วผมล่ะครับ Do you think I'm scary? คุณคิดว่าผมเป็นคน You're น่ากลัว such ไหม a sweetheart, Kamoana. เธอเป็นคนจิต Nobody ใจ could น่า ever be น่ารัก scared มากเลย of นะ you. คำโมน่าไม่มีใครกลัวเธอได้หรอกนะ Not your mother. แม่ฉัน Not แม่ Laffy แม่ said. เธอของเธอเลยว่า You รับ don't พิ have เศษ to ก็เถอะ cry anymore. เธอไม่ต้อง It'll be ร้องไห้ okay. อีกแล้วนะ I promise. ทุกอย่างจะไม่เป็นไรหรอกฉันสัญญา เข้าใจแล้วครับ That scar. Was That it from a been demon? ฝีมือปีศาจเหรอครับ ใช่แล้วล่ะ They attacked my village พวกมันเข้า when I มา was โจ a มตีหมู่ girl. บ้านของฉันนะตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอยู่อะ I was so hurt I couldn't มัน move. เจ็บมากเลยนะแผล But เนี่ย my แล้วฉันก็ mother lured เคลื่อน them ไหว away ไม่ได้ from เลย me so I แต่ could แม่ของ survive. ฉันเนี่ยล่อลวงไอ้ปีศาจพวกนั้นไป What ทำอยู่ happened ตรง to นั้น her? แล้วเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของคุณเนี่ย The last thing she said to me was, สิ่งสุดท้ายที่เธอพูดกับฉันก็ "Stay คือ strong แข็ง and keep เข้มแข็ง living." เข้าไว้นะแล้วก็มีชีวิตต่อไปนะ Come to the deck. Grimoire says she's learned something from the book. ไปที่ด้านบนได้ละ Hey, กิมมอร์ why is your เรียนรู้ face อะไร so มากขึ้น red? เกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้น It's นะ nothing. หน้าทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ Somehow I มี doubt มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย It's nothing. I มีเรื่องอะไร swear. ให้ฉันต้องสงสัยหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกครับ น่ารำคาญจริงๆไอ้นางพญาปีศาจนมใหญ่ Do you all remember the second verse of that song Laffy read จำ earlier? ได้หรือเปล่าว่าท่อนที่ Four สองที่ลา Imperiums ปิเซ may ตร้อง tear เพลง him ให้ฟัง asunder, but so long as there is one receptive to divine power, Therian shall be forever reborn in sight of the full crimson moon. Right. That's what I've gathered you all here to discuss. And we think that passage means that Inominat and the Therians will be revived by a chosen one, right? Yes, but the shall be forever reborn part kept bothering me. I've reconsidered my analysis. Suppose that instead of someone being chosen by Inominat to create Therians, the song means that Inominat chooses who becomes Therians. But so long as there is one receptive to divine power, Therians shall be forever reborn. What do you think that could mean? That someone receptive to Inominat's power will be reborn as a Therian. Like Kamoana.
Which is to say... Therian will be reborn again and again. Or it could mean that different Therians will be born to take their place. Meaning that even if you kill one, there are more waiting in line. They can't be wiped out. Looks like prioritizing the one over the many was the right call this time. Eh, Velvet? I never said I wouldn't kill her, if it would prevent Inominat's reawakening. But Therians can't be killed. Not truly. So, in a nutshell, if you kill one, another person who's receptive to Inominat's power will be reborn as one. Right. But the song says that 7 mouths feed the body. So there's only so many around. If you don't kill them, the next ones won't be born. Exactly. So we remove the 7 Therians from their Earth Pulse points instead. But then, we also have to protect them so the Abbey doesn't steal them back. Or kill them. Sounds tricky. We've got to protect my bug, too. Yeah, you take real good care of that thing now. Got it? You bet I will. In that case, we should probably work on securing a proper hideout for ourselves. You got a secret base or anything, Eisen? It's every man's fantasy, but sadly, I don't. We need a hard-to-find spot. One where we can guarantee a steady supply of malevolence for the Therians. Somewhere devoid of people but full of malevolence. Real poser you got there. With the Abbey in control of the entire continent, finding a place like that will be easier said than done. Meanwhile, Inominat's reawakening draws ever closer. We'll have to keep collecting our Therians while we search for a hideout. For now, let's just get to Logris. กิมมอร์ก็มีอะไรคาใจอยู่ในเรื่องว่าอิโนมินัสจะเกิดใหม่มาเรื่อยๆซ้ำๆซากๆนะเพราะว่ามันเป็นบทที่2ของท่อนเพลงที่ไอ้Hey, old man! Hey! Give me all the water and food you got! Wait your turn, moron! I was drifting out at sea for 3 days! Almost died out ไป there! ยี่เง่าเว้ย Poor you! You probably deserved it! Say that again, wise ass! I dare ya! Shut up, both of you! No one's getting anything until you pay me what you owe first. Are they gonna be okay? Don't pay them any mind. ไม่มีอะไรกัน Sailors ใช่ไหม are just a short-tempered bunch, that's all. อย่าไปยุ่งเลย The hell are you doing? ทำอะไรของนาย What's going on? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย They've jacked up the price to dock our ship here. Oh yeah? Some real balls you've got there, buddy. If you lot want to moor here, that's the price you're gonna pay. ถ้าอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็ต้องจ่ายมา Pirates are a liability to begin with, but calling your crew infamous these days would be putting it lightly. นายดูเหมือนว่าลูกเรือของนายวันนี้จะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ที่ฉันได้ยินมา Capiche? นายต้องจ่ายมานะเพื่อที่จะให้ฉันเนี่ยต้อนตัวพวกเขาไว้เป็นวิจารณ์ไปเข้าใจแล้วครับ You're such pushovers. You and the captain both. I knew I could count on you to come through, Eisen. ฉัน Pleasure รู้อยู่ doing แล้วว่า business with you. นายต้องมาแบบเนี้ยไอเซนขอโทษทีนะ Looks ที่ like ก I'm ดดัน causing you trouble. It comes with the ดูเหมือน job. ว่าฉันจะทำให้ Don't นายมี sweat ปัญ it. หาแล้ว Some มันมี sailors ปัญ just หาแล้ว have ล่ะ longer tempers than others. Noted. ที่นี่ก็น่าจะรู้ข่าวเกี่ยวเวลเวตแล้วว่าเป็นตัวปัญหาเพราะนั้นก็เลยขอค่าปิดปากไม่งั้นเดี๋ยวจะแพร่งพรายว่าอยู่ที่นี่ไอ้เส้นก็ต้องจ่ายไปไอ้เรื่องอิโนมินัสเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเมื่อกี้ที่ไอ้กิมมอมันแปลมามันแปลท่อน2มันก็เลยตีความว่าไอ้พวกทีเลียนพวกนี้มันฆ่าไม่ตายนะถ้าสมมติว่าไปฆ่ามันปุ๊บมันจะเกิดทีเลียนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งทันทีเพราะนั้นทีเลียนทั้งหมดมันจะตายได้แต่ไม่มีวันตายอิโนมินัสมันรอฟื้นคืนมาอยู่ในตอนนี้แล้วก็มีใครบางคนเนี่ยทำพิธีกรรมในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงขึ้นมานะเลยทำให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นแต่ว่าเวลเวตก็พอจะรู้แล้วล่ะแล้วตอนนี้เป้าหมายพวกมันก็คืองั้นวิธีการเดียวที่จะไม่ให้เกิดไอ้อิโนมินัสขึ้นมาได้ก็คือต้องไปจับไอ้พวกทีเลียนมาให้หมดแล้วก็เก็บมันไว้ให้ห่างมือจากพวกโบสถ์
เพื่อที่จะขัดขวางแผนการที่จะชุบชีวิตอิโนมินัสขึ้นมานะก็เลยต้องจับเป็นแล้วก็เอามาเก็บเอาไว้กับตัวเองอันนี้คือเป้าต่อไปของเกมโว้ยJust when are we going to be allowed free access through Vortigern? Having to go all the way around it every time is far too inconvenient. If they insist on building a big gate over the sea, the least they can do is let honest folk through it. I get why you're upset, but maybe they just haven't been able to devote the resources to fix it after those savage demons wrecked the place. Look, those demons who attacked Helaves are still on the loose, aren't they? Yep, standing right here. From what I heard, the demons who wrecked Vortigern were the same ones that killed the High Priest. What? No way. Wait a minute. The High Priest was killed? Yeah. The official story is that he's injured or sick or something, but I heard differently. Then no wonder they haven't had time for Vortigern. I hope the Abbey finds those demons quick. Those monsters need to pay for what they did. Looks like our infamy is growing by the day. Maybe they've even put a bounty on us by now. They keep embellishing our escapades, though. I'm honestly a little hurt they're calling us monsters. The more they embellish, the easier it is for us to get around. Confusion and panic will only help us. อันนี้ก็กาลาสีเรือก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เดินทางอะไรก็ยากเพราะว่าพวกโบเนี่ยเริ่มปิดทางเข้าออกและค้นมากขึ้นตั้งแต่มันเกิดเหตุการณ์เผาเมืองที่ฮาวเวเลสแล้วก็ดูเหมือนว่าจะลามไปสู่ไอ้พวกปีศาจพวกนั้นมันไปรอบฆ่าพวกพระชั้นสูงนะพวกสังฆราชแล้วมันก็เลยทำให้โบสถ์ไม่พอใจแล้วจะเอาคือแล้วตามล่าแน่ๆแล้วบอกไอ้นี่ก็กาลาสีอ้าวมันไม่ใช่พระไม่ได้ตายเพราะไอ้นี่ไม่ใช่หรือก็เราบอกไม่ถ้าไม่ได้ตายเพราะว่าป่วยตายเหรอบอกไม่ใช่ที่มันไปรู้มาก็เป็นเรื่องจริงแล้วว่ามีปีศาจไปรอบฆ่าแล้วก็คือพวกไอเวลเวทนั่นแหละทั้งเรื่องเผาเมืองเรื่องรอบฆ่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ผสมปนเปตอนนี้ก็เริ่มชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่อยากกระทืบของพวกนักล่าปีศาจAll right, everything's all fixed up. ทุกอย่าง Now to polish this ship from top to bottom. You really throw your back into your work, don't you? Why shouldn't I? The Von Eltias, our pride and joy, our weapon, and most importantly, our home. I'm sure you've heard this before, but she's เรือลำนี้เป็นเหมือนบ้านของเรา one odd-looking ship. The Von Eltia was built by the kingdom 12 years ago using the very best technology available. She was designed for search and seizure operations on the high seas. Apparently, her unusual design comes from an engineer who is familiar with technology from the far continent. But on her maiden voyage, a string of mysterious accidents took the lives of the captain, then the second, and then the third in command. People thought the ship was bad luck. She was about to be scrapped when Captain Eifried came and snatched her for himself. If the ship was bad luck, why did Eifried want it? Well, I'm sure part of it was that he wanted a sturdy ship, capable of reaching the far continent. But when I asked him why, he said, she looks interesting. She's too interesting if you ask me. We've been chased by storms, struck by icebergs, attacked by a giant whale. You name it. 3 years ago when the first mate arrived, it all made sense. To think we'd been haunted by a reaper the whole time. Oh, come on. Don't go blaming the captain and the first mate for every bad thing that happens. I bet you're all just frustrated because you're forced to go where they tell you. None of us are forced to be here. We're here because we choose to be here. And we do so fully knowing what sort of men the captain and the first mate are. Anyone can leave the crew whenever they like. We're free pirates, each of us, here because we want to be. Some of us love adventure, some are looking to test their fate, and some are just searching for a good place to die. We're a ragtag bunch of rogues, that's for sure. But not a one of us has died carrying regret or resentment. So we're glad to help out you and yours. But you'd best not forget what we stand for. I won't. They're quite the crew, aren't they? Were all those accidents truly caused by your power? Yeah.
I've been searching far and wide for a way to lift the Reaper's curse. But when I couldn't find a single thread to follow on this continent, I turned my eyes to the other side of the ocean. And that's why you boarded this ship. And a fine ship she is. The Von Eltia was built from 1,000-year-old wood, you know. Before I found my coin, she was my vessel. But then the accidents came. And then Ifrid stole the ship. Did he know you were on board? Definitely. He had pretty solid resonance going for him. Although at first, I think he assumed I was just a dour-eyed lubber worthy of little notice. I suppose being a Reaper tends to take its toll like that. No argument there. But still, whether they could see me or not, they didn't act any differently at all. I fought my damn curse with everything I had. And Ifrid and his crew fought right along with me. Hell, we even finally made it to the far continent. And you didn't find anything there? To help with your curse? I didn't even look. But that's why you went there, isn't it? Eventually, I just got tired of fighting back. The crew, they taught me how to feel alive. And the joy of pursuing my dreams alongside good friends. ไอ้นี่ก็ตอนแรกลูกเรือมันก็เล่าให้ฟังก่อนว่าเรือลำเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ20 ปีที่แล้วโดยอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในทวีปที่ห่างไกลไปนะแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างนะเลยเรือลำเนี้ยมันดูเหมือนเป็นเรือที่นำโชคร้ายมาให้มันเป็นเดอะแบดลัคแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยไออาณาจักรก็เลยไม่เก็บเรือลำนี้ไว้พยายามจะไม่เก็บเรือลำนี้ไว้แต่จริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าไอ้ลูกเรือก็เล่าก่อนนะว่ามันโดนทั้งชนทั้งพอไอฟีดไปขโมยมาก็โดนชนทั้งโกรธทั้งนู่นทั้งนี่ประวานชนบ้างประวานจะทำร้ายเรือผู้ลูกเรือกับตายอะไรแบบนี้ก็บอกแต่พวกเราไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าพวกเราก็เป็นโจรสลัดอยู่แล้วก็หาที่ตายที่เหมาะสมบ้างคนก็มาเพื่อการผจญภัยมาล่ามาพร้อมที่จะเสี่ยงตายอยู่แล้วไงก็เลยไม่อะไรกับสิ่งเหล่านี้ส่วนในเรื่องคำสาปอะไรมันก็พร้อมที่จะลุยนะแม้ว่าจะรู้อยู่แล้วว่าแวนไอเทียเนี่ยมันจะมีคำสาปแต่จริงๆเวลเวตก็มาถามรับหลังว่าคำสาปที่แท้จริงเนี่ยเกิดเพราะว่าลิปเปอร์เคิร์สคำสาปลิปเปอร์ของมึงใช่ไหมก็ใช่อยู่แล้ว ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเกิดมาจากไอเส้นนั่นแหละก็อยู่ในเรือจนกระทั่งมาพบกับไอฟีดนะครับเป็นฝีมือของไอคำสาปของลิปเปอร์ทั้งหมดนั่นแหละแต่ก็มันเนี่ยก็ยังเคารพในมันก็สนุกแล้วก็เคารพในเขาเรียกว่าอะไรจริงๆแล้วไอเส้นก็พยายามหาที่วิธีปลดล็อกคำสาปนี้นะแต่พอมาเจอไอพวกลูกเรือพวกนี้พร้อมที่จะเสี่ยงสู้ไปกับมันด้วยมันก็เลยแต่ลูกเรือพวกนี้มันไม่รู้นะว่าเป็นคำสาปของไอเส้นไม่เคยเล่าให้ฟังนะเรื่องมันก็เป็นมาอย่างนี้แหละก็เล่าให้ฟังว่าเรือลำนี้มันต้องใช้ไม้1,000 ปีในการสร้างขึ้นมาเลยนะแล้วก็มีไฮเทคโนโลยีของยุคนั้นอยู่ในเรือด้วยนั่นแหละเป็นที่มาของเรือวานเอลเทีย เรือผู้โชคร้ายแต่จริงๆแล้วมีไอเส้นอยู่ในเรือนั่นแหละ ไอเส้นมันก็รู้ว่ามันเป็นตัวนำพาความชิบหายมาให้คนในเรือไม่ใช่เป็นคำสาปจากเรืออะไรหรอก Man, I heard that the merchants in Port Renede are making a killing now that the sea gate is shut tight. No. Nothing compared to a merchant like you. There are people profiting from this? What are you talking about? Anyone who wants to head to Northgan has to sail around Westgan now. And those ships need to put into Port Renede for supplies. That is true. Still, it's only until Vortigern is repaired. Your friends in Renede wouldn't happen to be paying off the Abbey to delay repairs, would they? You think that'd work on the Abbey? They're not as lax as the church was. So that's it.
you're in cahoots with the church. Hey, relax. I'm just saying, there's a lot of nasty rumors circulating about those priests. So not everyone's been hurt by Vortigern's closure. Interesting. There's a front and back to every coin. Except your coin only ever turns up tails. This นี้ผมไม่ค่อยเก็ตเรื่องเหมือนกันคือแปลออกแต่ว่าไม่เก็ตเรื่องทั้งหมดว่าแต่ว่ามันพูดเกี่ยวกับมันต้องย้ายท่าเรือไปที่เรดีนเพราะว่าที่นี่กำลังซ่อมบำรุงอยู่Bloodwing butterflies operate in the Empire's shadows. Not even the Abbey knows their full scope beyond whispers and rumor. And you all have a connection to them, don't you? Dark and interconnected is the underworld. We've heard voices in the shadows, glimpsed faces behind paper-thin masks. The attack on High Priest Gideon. Was that at their behest? Yeah, the Bloodwings asked us to take him out. We did it in exchange for information that could lead us to Artorias. Information? You would assassinate a man for mere information? Yes, information on the shepherd who rules the world. Not a bad deal if you ask me. We just work with them when our interests align. Nothing more. That's the kind of thin justification I'd expect to hear from them, too. But the Bloodwings were acting upon knowledge that the High Priest was harming the people of the city. You're right. The incident with the nectar was the Church's failing. And it seems that the Bloodwing Butterfly Network goes further and deeper than we had thought. They knew about the barrier at the throne, too. And Velvet's expertise at dove mimicry. Would you stop bringing that up? Dove mimicry? What does that mean? I have no idea. There was a dove near the dock checkpoint. That's all. Huh? Right! It was a black, full-chested dove, wasn't it? Cuckoo! A black, full-chested dove? Is that some sort of underworld code word? อันนี้ก็แซวเวลเวทเรื่องในจำไม่ค่อยได้แล้วที่เล่นขาดไปหลายวันนะแต่ว่าเรื่องมันก็คือถามเกี่ยวกับเรื่องเอเลนอร์ก็สงสัยว่าเกี่ยวกับไอ้เรื่ององค์กรแบ็ควิงว่ามันคือองค์กรใต้ดินที่ทำงานภายใต้ปีกของไอ้นี่มาอย่างยาวนานใช่ไหม Back in Logris. It was a lot tougher to get in the first time. คิดว่ารอบนี้คงยากกว่ารอบที่แล้วนะครับ Oh, you mean Velvet's little dove act? Cuckoo! I'd be careful จำไม่ teasing ได้ her เหรอ if I were you. เดี๋ยวให้เวลเวทร้องคูอีกรอบนึงอะ Oh, don't act like you didn't enjoy it too. I'm sure you อย่า did, ทำตัวว่า right? เธอไม่ชอบไอ้ Good little เรื่อง boys นั้น don't นะ lie to adults, you know. เด็ก I อย่าง might เธอ have. โกหกผู้ใหญ่พวกฉันไม่ได้หรอกถึง Say แม้ it ว่า like ผม a อาจจะ dove. ยังเด็กอยู่ It was funny. มันก็สนุกดีนะครับที่เห็นที่เวลเวทพูดว่าคูอ่ะเข้าใจละ ไอตอนเมื่อกี้ที่มันประโยคเมื่อกี้ที่มันแซวกันก็คือไอฉากที่มันคูกันเนี่ยในการรอบเข้าเมืองก็คือเอเลนอร์มันถามไอเรื่องยามนั่นแหละต้องใช้วิธีการอะไรถึงเข้าไปเมืองในรอบนั้นเนี่ยคูแต่ว่าเอเลนอร์ไม่เก็ตว่าเรื่องอะไรวะต้องให้ใส่รหัสลับนู่นนี่นั่นโหคงใช้งานยาก Woo! It's a biggie!
Is Inominat's book so difficult? Grimoire หนัง seemed สือเล่มนั้น perplexed น่ะ by it. ยากที่จะแปลหรือเปล่า She said it was ที่มอดู written ต้อง in ใช้เวลา ancient นะ Avarost, เธ a อบอกว่า language มัน that เป็นอัก uses ษรอวารอส impressionist โบราณ script. นะครับ I've never heard of impressionist script. Each ไม่เคย character can have รู้มา many ก่อนเลยว่า different มี meanings อั and กขระที่ต้อง readings, ใช้เวลาแปลด้ depending วย on the emotion it's expressing and the way it relates ตัว to อักษ the รทุกตัว characters ขึ้น around อยู่กับ it. อารมณ์นะครับ Some ที่ถูก modest ใส่เข้าไป records on its grammar and structure survive, but none that say how to read the emotion the characters express. Grimoire said that you have to recreate the writer's feelings as a sort of ทีมอ starting บอกว่าเว point ลา in จะแปล order เนี่ย to ต้อง read ใช้ it. ความรู้สึก I see. ในการสร้าง And you ประ have โย a คประโยค talent ขึ้น for มาใหม่ that sort นะ of ครับ thing? เข้า I ใจแล้ว guess I do. But a ก็แสดงว่า script ต้อง based ใช้ on พรสวรรค์ emotions. อย่างยิ่งเลยใช่ไหม That's as far removed from modern language as can ประโยค be. ที่จำเป็นที่ต้องใช้อารมณ์เข้ามา It's ช่วยในการ completely แปลนะ unrelated, ใช่แล้วล่ะครับ apparently. How can it be มันไม่มี completely อะไร unrelated? เกี่ยวพันกันเลย After the นะครับ temperance of Avarost, the entirety of human civilization vanished. The language went with it. Much as a เป็น blooming อาณาจักร flower ที่แปล loses ก its มากเพราะอยู่ petals, ดีๆก็ the อา Avarost ณาจักรนั้น civilization ผู้คน grew ก็ too หายไป far โด and ย came พ to ลั its ก final โดย end. โดย The กระทัน surviving หันนะแต่ buildings ทิ้ง and ไว้ซึ่ง ancient อักขระ tools, พวกเนี้ย the ไว้ likes of which our technology cannot replicate, were the beginning of that end. In any case, it sounds like deciphering that writing will take quite a while. หรือจะให้พูดอีกทีหนึ่งก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกตัวอักษรพวกนี้ใช้เวลาในการเขียนกันยาวนานมากเลยเราจะเรียบเรียงมันได้ Guess it's time to fight. We're finished here. Let's go. Are we ready for this? I can't die here. Blast away the shadows of darkness! What in the world? He's upon my fiery muse! Oh, they don't like me. I'm on the wing! ยังไม่รอดศัตรูไม่งอัปเกรดล่างมา Scout ships. I don't think we have a chance!
Come on, really? Guess it's time to fight. Come on, really? Always be on guard. Wow, all sorts of things popped out. Huh. ถึงกับนอนพื้นเลยแน่นอนอยู่แล้ว2ตัวควันดำหลังๆนี่ไม่รอดแล้วต้องตีโขง Man, the capital sure is big. Yeah, เมืองหลวงนี่มัน with ใหญ่นี่ historical เองนะ buildings and ใช่ละมัน artisans มี and all, ประวัติศาสต there's ร์มาก much of มายนะ interest here for a boy แล้ว who ก็ loves มี to พวก learn. ช่างสถาปัตย์ด้วย Sightseeing's nice and all, but don't wander off and get lost. Oh yeah. มันสวยก็จริงแต่ว่าอย่าหลง Don't worry ทาง about ซะละ him. He can take เรื่ care อง of ห่วง himself. นะเรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวฉัน I น่ะ know, I ดู was แล just เขาเอง saying. ได้ฉันรู้อยู่แล้วล่ะฉันก็แค่เตือนเอาไว้ก่อน You look like travelers. I have ดูเหมือน some ว่า good เธอจะ news เป็น for นักเดิ you. นทางไง The restrictions ฉั on นมี travel ข่าว to ดี the มาบอ Aldina ก Plains are going to be lifted soon. The road's opening back up. So, that's the latest ทุ่งอา word รี on นา the เนี่ยเปิด streets. ถนนให้เราเดินทางเข้าไปได้แล้วล่ะ I see what you did there. I try to liven things up around here. Well, ever since Lord Artorias became the shepherd, demon attacks have gone down. The world's ตั้ filled ง with แต่เราตัว hardships. เลี้ยนมาเป็น But เชือกเผือก perhaps ให้กับ things พ are วกเราเนี่ย starting นะ to go in the right direction. การถูกรอบโจมตีโดยสัตว์ประหลาดก็ The หายไป demons เล who ย nearly destroyed Hellebes are still skipping about on the loose, though. What? And just the other day, a village near Salt was destroyed by the demon blight. Guess the capital doesn't mind, though. What? Don't worry about it. Your shepherd and the abbey are going to save the world, right? Listening to you has kind of gotten me all nervous again. If you hear ตอน any แรก other คุณทำให้ scary ฉันมีกัง stories, วลอีกรอบนึงนะจากการ let ที่ me คุณ know, พูด please. I've got one with fresh blood, melted bodies. Oh, maybe that tale about the demon doll that comes alive. If you're going to waste time, we're leaving you here. Well, that's enough of this detour ถ้า then. เธอจะเสียเว Sorry ลา to be คุย such a อีกครั้งนี้ drag. แล้วก็เดี๋ยวฉัน Wait, ทิ้งนายไว้ that ที่นี่ doll นะ one sounded really cool. แต่ว่าตุ๊กตาของคุณเนี่ยมันดูเจ๋งมากเลยนะครับ ก็มาหลอกขายตุ๊กตาบอกเอาตุ๊กตาที่ไปเลยอาจจะช่วยป้องกันผีได้ไอ้นี่ก็บอกว่าโอ้ตั้งแต่รู้ข่าวดีกันแล้วเปล่าตั้งทุ่งอารีนาเนี่ยกำลังจะเส้นทางเนี่ยกำลังถูกเปิดได้ใช้งานแล้วเพราะว่าตั้งแต่มีท่านอัตโตเลียสมาเนี่ยนะปีศาจก็หายไปหมดนะแล้วก็ไอ้บางกิลูก็สอยกลับไปว่าปีศาจหายไปหมดแล้วจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาเมืองที่ฮาลาวีสได้หรือเปล่าล่ะปีศาจพวกนั้นยังลอยนวลอยู่แล้วก็รู้เรื่องข่าวที่หมู่บ้านไอ้ยาซุปเนี่ยคนกลายเป็นปีศาจโดนดีมอนไว้ครอบงำหมดหรือเปล่าล่ะนั่นน่ะโบสถ์ก็ไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วก็คนในเมืองหลวงก็ทิ้งไว้ไม่เห็นทำอะไรเลยเนี่ยเหรอที่บอกว่าอัตโตเลียสจะช่วยอะไรได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็หลอกขายตุ๊กตา นี่เนี่ยเก็บไปสักตัวแล้วก็เวลเวตก็บอกเฮ้ยถ้ามึงวุ่นวายอย่างเงี้ยเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ นางมากิลู What's with this crowd? ฝูงคนตรงนี้มันคืออะไรกันเนี่ย troupe just put on a real show. Man, it was the best. Her dancing was every bit as great as I'd มากิ heard. ลูเนี่ยกำลังจะมาแสดงให้พวกเรา Modulu?
มาจิรูงั้นเหรอ Surely you mean Magilu. Has my time หมาย to ถึง bask มา in จิรูหรือ fame เปล่า finally come at long last? No, we're talking Sai. about Majilu, เรา not พูดถึงมาจิรู Magilu. ไม่ใช่มาจิรู You know, Lulu, the famous dancer? She actually goes by the majestic Lulu, นัก but เต้น everyone ที่ calls her นักเต้น Majilu. ระบำที่ดังมากเลยใช่ไหมล่ะมาจิติก Just ลูลู watching เนี่ย the แหละ beauty of her dance. You can't ฉันเองก็ help อยาก but เห็น feel like maybe เธอเต้น everything's เหมือน gonna กันนะเธ turn อ out สวยมาก okay เลย in ล่ะ the world. บางทีแล้ว Sounds like เธอ a อาจจะ pretty เปลี่ยน cheerful โลกใบ act นี้ she ก็ได้นะ has. Cheerful? ดู This เหมือ is นว่า all พว a กเธอเนี่ย rip-off. สามารถทำให้คนเนี่ยล่า She's เริงขึ้น just มาได้ trying นะ to pass off ล่า as เริงอย่างนั้น Magilu's เหรอ menagerie and profit from our good name. What good พวก name? เขาลืมมากิ We รูไป don't ได้ไงเนี่ย actually perform anything. I was planning on getting started eventually, but now this con artist comes along and ruins everything. I can't just ดูเหมือน ignore ว่าเรื่อง that, นี้ you จะ know. ทำลายทุกๆอย่างฉันเลยเนี่ยเหมือนเธอจะมานู่นแล้วล่ะ It's Majilu! มาจิรูจริงด้วย You อะ did great today, Majilu. I loved it. เต้นได้ Thank you ดี so เก่งมากเลยนะครับ much. คุณมาจิ But รูผม according ช to อบ my มันมากเลย teacher, I still have a ขอบ long คุณ way มาก to เลยนะ go. แต่ I'll ว่า work ฉันยัง hard ห่า to ง do ไกล better จากครู next ฉัน time, เนี่ย so I hope you'll come see me. ฉันจะพยายามอย่างหนัก Majilu's teacher is a หวัง dancer ว่าวัน named หนึ่งเนี่ย Balta, ครู whose ฉัน immense เนี่ยจะได้ talent มา brought ดู him ฉัน all เต้น the นะ fame in the world. ได้ข่าวว่าคุณมาจิรู Balta เนี่ยมีอา suffered จาร a ย์ชื่อเวล tragic ต้า injury นะครับ that took him forever from the stage, and now แต่ว่าดูเหมือนว่า Majilu เว is ลต้า working เนี่ยจะ hard บา to ดเจ็บ carry ด้วย out เรื่อง his อะไร dream. บางอย่าง แล้วก็มาจิรูก็พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะขึ้นมาแทนที่เธอ แสดงว่าเองเหรอมาจิรู My teacher and ใช่ I แล้ว work ล่ะ really hard to put on performances that'll leave a lasting impact. And I refuse to let anyone call me a phony. Oh? And how do you propose to stop me? Taking it to the stage แล้ว and เธอ seeing จะ which หยุด one of ยั้ง us ฉัน can ไม่ให้ better hold a แซวเธอได้ยัง crowd? ไงล่ะ ขึ้นไปบนเวที Yes, จะเจอเลยดีกว่า That's just what I was hoping for. Lulu, don't go around picking petty fights. อย่ามา But ทะเลาะอะไร sir, กันตรงนี้ this เลย woman, แต่ว่า she... ผู้หญิงคนเนี้ยเขาท้าทาย You should know better. If you have the energy to spare spitting vitriol at people, you should refocus that anger into moving your body. เธอควรจะมีสมาธิกับตัวเองแล้วก็ปล่อยความโกรธมันออกไปจากร่างกายเธอนะเวลาขึ้นไปบนเวทีเข้าใจแล้วครับ You're right. คุณพูดถูกนะคะ Teacher, is Ajahn the ka? pain acting up again? ความเจ็บปวดของอาจารย์เนี่ย It's no matter. มัน What does มาอีก pain แล้วเหรอ compare to losing ช่าง the มันเถอะ ability to dance? Anyway, what matters is how you're holding up. ไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยมันทำให้ฉันเต้นไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ Then เธอ let's ก็ head back and practice some more. ควบคุมสถานการณ์เอาไว้หมดแล้วเนี่ย He seems strict. เขาดูเป็นคนที่เข้มงวดในกฎ He มากเลย does. นะครับ But keep in เป็นอย่างนั้นแหละ mind that Balta recognized her talent at a young age. He even เพราะว่า adopted เว her ล so ต้า he เนี่ย could นะเป็น pass คน on ที่ everything he knew. เก่งแต่เด็กอ่ะ He might be strict, but only because he เขาเลย believes เป็น in คนที่เข้ม her. งวดมาก You เลย sure know an awful lot about them. ดูเหมือนว่า Sort of a fan of theirs, you could say. ฉันก็เป็นแฟน A คนหนึ่งของเขา teacher เหมือน and กัน a นะก็เลย student พูดอะไรเยอะ chasing after the same dream. What a sweet little story อะไร they กันเนี่ย have. ศิษย์อาจารย์มีความฝันแบบเดียวกันอย่างนั้นเหรอ That's why I think it's high time for Magilu's menagerie to put นั่นแห on ละคือ a เหตุผลว่าทำไม show. ตอนนี้ฉัน And ถึง for คิด our ว่าถึงเวลา act, ของฉัน we'll ที่ต้อง be a ขึ้นแสดง comedy โชว์นะ duo. เดี๋ยวฉันจะแสดงโชว์ตลกให้ก็แล้วกัน ตลกงั้นเหรอ You heard me propose a ไปเอาความ challenge คิด to นี้มาจาก little ไหนเนี่ย Majilu, right? ฉั But นเอง not ก็อยาก one จะ of you knows ท้า a ทาย single กับอีนางมา acrobatic จิรู trick. เมื่อกี้นะ Sorry. ขอโทษที Don't นะครับ apologize. ไม่ต้องไป You ขอ couldn't โทษ have มัน seen หรอก this coming. Well, you could ฉัน act ยังเอง like ก็ you ยังไม่ feel รู้ a เหมือนกัน little ว่า bad อยู่ at ดีเธอ least. ก็อยาก Now, จะทำนี้ขึ้น normally มา I'd นะ make you guys do something flashy like jump through a ring of fire, but I'll be magnanimous and let you do comedy instead. With comedy, I ฉั can นเอง take คิดว่า control of the ทำเป็นเรื่อง stage ต and ลก keep things แสดงตล lively. กดีกว่า I นะ can feed you the audience on a platter. But แต่ว่า going on the same stage as Majilu. แต่ว่าคุณจะขึ้นไปแสดงที่เดียวกับมาจิรูงั้นเหรอ Oh, I แล้ว can't คุณ wait จะ to รับมื take อไหว her เหรอ down a peg or two. I'm out. รอ I don't ไม่ไหว even แล้ว know why ที่ you're เตะก้น bothering. นีนางนั่นนะนะ It's hopeless. ฉันไม่เอาเรื่องนี้ Not ฉันไม่เอากับ hopeless. เธอด้วยก็แล้ว Plus, กัน if we นะ do well, we'll be raking in ไร้ the ค่า dough. ไร้ประโยชน์สิ้น What ดีเลย better วิธีการแบบ opportunity นี้ do we have to get started than now? After all, Now, people let's will learn come thinking we're Majilu's troupe. เฮ้ยนี่เป็นโอกาส You're ดี sure ที่เราจะเริ่ม eager แล้ว to นะ profit off of her good name. That's exactly the material Oh, I yeah, want. hang on, Keep yeah. throwing out such zingers and the audience will be in stitches.
I'm not sure I follow, but ฉันตามเธอไม่ค่อยทันหรอก The นะแต่ only ว่า thing getting เอ้ย thrown เอา out ด้ว is ยก็ได้ gonna นะ be you. You know, I think you could pull off being the straight man in our act. What? ฉันมั่นใจว่าเธอเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับการแสดง This นี่นะ plan might ที่เธอ sound ชมฉันอย่างนั้นเหรอ dumb, but more money never hurts. แผนนี่มันโง่มากเลยนะ Listen, not แต่ you ว่าอาจจะได้เงิน too. เยอะก็ได้ Then it's settled.
Now we just need to book ourselves a few gigs. I've got an in with all the stage directors in town. For now, I think everyone should pair up so we can figure out just what sort of comedy chops you all have. ให้ทุกคนไปเตรียมพร้อมมาเลยเดี๋ยวฉันจะไปคิดก่อนว่าจะแสดงตลกอะไรดีนะเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงมากิลูคนนี้ยังไงล่ะ I'm not so sure about ผม this. ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เลยนะครับมากิลูว่าตัดสินใจที่จะเปิดโชว์ตลกแข่งไอ้นางมาเจลูไปเลยล้างแค้น Whenever I hear Magilu's name, I ตอนนี้ can't ฉันได้ help ยิน but ชื่อ think มา of กิลู Magilanica. Magilanica? ตอนแรกฉันคิดว่ามากิ Oh, ลู she's นิ just ลา a นิ girl ก้า who เนี่ย worked as part of the freak show. Talk to spirits nobody else could see. เธอเนี่ยมักจะแสดงโชว์แบบประหลาด She had many mysterious powers, แต่ว่า like คน moving เขาบอก things ว่าเธอ without นี่มี touching พลัง them ประหลาด and เหมือนกัน divining นะ where people would find lost objects. For a time, people called her the Little Witch. ในช่วงเวลานั้นเองทุกคนเรีย Thanks ก to เธอว่า her, the rest Little of the Witch troupe นะ took แม่ in มดน้ plenty อย of cash, or so I hear. Yeah, but eventually they took it too far, and the kingdom tried them for heresy. I hear Magilanica was subjected to really brutal torture. True ได้ยิน fact. ว่ามาเจอลา Everyone นิก้า knows เนี่ this ยถูกไป story. ทรมานอย่างหนัก I've เล never ย heard it. That's not too surprising.เคยได้ยินเรื่อง It นี้ all มา took ก่อน place when I was a young woman myself. Remind me, Magilu. How old are you จะว่าไป again? แล้วมากิลูแกอายุเท่าไหร่วะ How old อะ would ไร you say I am? ฉันอายุเท่าไหร่ Well, ทำไม from ฉัน your ต้องบอกแกด้วย reaction, I can at least tell you're not my age. ฉันจะได้ปฏิบัติตัวแกให้ดียังไงถ้าสมมติว่าแกเนี่ยไม่ได้คนรุ่นเดียวกับฉันนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะจริงๆมากิลูเนี่ยมันอายุเป็น100 ปีนั่นแหละเพราะว่ามันทำออดเอาไว้แล้วก็มันเลยอายุยืนอันนี้มันเป็นเรื่องราวบอกว่าสมัยก่อนมันมีนักแสดงชื่อมาจิลูเลกาเนี่ยแล้วก็ไปแสดงโชว์ประหลาดๆแล้วก็ทางอาณาจักรก็เมื่อนานมาแล้วนะอาณาจักรก็ไม่พอใจแล้วจับไปทรมานที่ไหนไม่รู้ก็คือมันนั่นแหละ สั้นๆก็คือมันนั่นแหละแต่ว่าทำตัวเนียนยังเด็กอยู่ When will the high priest return to us? Keep this between ท่าน us, ไฮพี but จะ I กลับ heard มาหา Lord พวกเรา Gideon was killed by demons. เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะกีเดียนจริงๆแล้ว It ถูก most ฆ่า certainly is true. เรื่องนั้นเรื่องจริงนะ They'll hear เฮ้ย you. เดี๋ยวใคร I ได้ยิ know นน่ะ someone who works in the palace, and he said the ฉันรู้ว่า demon มี was ใคร a บาง girl คน with เนี่ the ย head of ทำงาน a ร่วม wolf กับทางป and ระ the สาท body of a gorilla. But how could a demon have gotten into the palace? แล้วพวกปีศาจพวกนั้น Apparently, น่ะ there was a power เข้า struggle ไปในป among ระ the สาทได้ไง higher ups, and Gideon's enemies snuck the demon into his villa. They say that's why people sometimes heard terrifying screams coming from the place. Is the demon still there? No ปีศาจไม่ idea. อยู่ที่นั่นอยู่นะ Rumor says ไม่ she รู้เหมือน escaped, กันนะ but แต่ว่า I wouldn't ข่าวลือ worry. บอกว่า There's มันหนี no ไป way ได้ she'd แล้ว stick around here. That's what you think. หวัง She's ว่า right เธอจะ here, ไม่อ so ยู่ you รอบ better ๆนี้ watch นะ out. Stop messing around already. ปีศาจตัวนั้นก็คือเวลเวทไอ้นี่ก็กลัวหนีไปได้แล้วอยู่รอบๆเมืองอยู่นี่แหละแล้วก็ข่าวลือที่ว่าท่านบาทหลวงเนี่ยถูกฆ่าตายเริ่มกระจายออกไปไม่ได้ตายเพราะโรคอะไรหรอก The nights are so cold of late. It's gotten harder to get flamestone, too. I hear the ช่วง port ดึก at คืนเนี่ยเริ่ม Hellebes หนาว is at ขึ้ a น near นะแล้วก็ standstill. เฟรมสโตน No ก็เริ่ม matter หายาก how ขึ้ much น flamestone they mine from Mount Killerhouse, they can't get it shipped out. I'm sure the พวก Abbey เขา is ออกเรือ aware ไป of ไม่ the ได้เลยไม่ situation. สามารถที่ It's จะ not เข้า just ไป us เก็บ who are เฟรมสโตน suffering. กลับมาได้นะ We have to endure. Times like these is when ฉัน we มั่น need ใจ to ได้เลยว่า practice ทางโบ Lord สถ์เนี่ยคงจะระมัดระวัง Artorias' เรื่องนี้อยู่ teachings. และเตรียมพร้อม The นะ many outweigh the individual. Exactly. แต่ว่าถ้าหล่อ I'm ตัวเล็ก sure เคย Lord สอนว่าให้ Artorias เตรียม will พร้อม think กับ of ทุ us กสถาน soon การณ์ไว้ and send aid. He doesn't give a damn about พวก any เขาค of งช่วย you. เราอีกไม่นานนะ Dare you? จะ The กล้าดี many ยังไงอะ outweigh the individual, right? They Artorias want wants to Artorias. save humanity as a whole. Your individual troubles aren't important to him. You have no idea what you're ปัญ talking หาของ about. เธอเนี่ยเป็นสิ่ง Aren't we ที่มัน part ช of อบ the เลย whole นะ he wants to save? What happy fools. Sorry They about that. put more, ขอโทษ She ที didn't นะ get to see a speech, so she's been taking ข it อโทษ out on ทีนะ everyone เธอ around ไม่ได้อยากจะ her. พูดแบบนั้นหรอก What a troublesome kid. But really, Oh, that who speech picked was Barney? incredible. เนี่ยบอกอัตโตเลียนเนี่ยต้องการให้แกคิดอย่างนั้นเลยพวกประชาชนโง่เง่าเอ้ยไปติดกับไอ้อัตโตเลียนมันนะ
Eleanor, I need you to wait outside. ตัวปล The อม boss of the Bloodwings knows an exorcist is with us, but Say no more. I'm sure Come they on. have clients who wouldn't appreciate their faces being known to the Abbey. correct. Laphicet, you stay with Eleanor. อยู่ข้างนอกกับเอเลนอร์ไปนะ ไม่อยากให้ไอ้บัตรวินเห็นนะว่าทำงานร่วมกับเอ็กโซซิสเดี๋ยวฉันจะกลับมา My thanks for coming all Well, this Lena, way. It's นาน been มาก a แล้วที่ไม่ while. เจอ Would you care for a peach แต่ว่าอะไร pie? จะเอาพา What ย do you want? คิดพายเลยหรือเปล่า ต้องการอะไรกันแน่ It would do you good to unwind every now and again, you know. Stretch a bow too far and its string is bound to snap. What do you want? ต้องการอะไรกันแน่ I would like you to escort this อยากให้ person เธอ out เนี่ย of the พาคนเนี้ย capital. ออกไปจากเมืองหลวงให้ได้หน่อย Something smells about this. ฉันได้กลิน Literally. อะไรเกี่ยวกับเรื่อง Where am I นี้นะ taking them? เอาได้ก็ได้ช่วยมัน Somewhere ออกไป the authorities can't reach them. Sounds nice. I could do Ang with such a lupa place tayo. myself. No joke. We've been looking for a place to lay low, but we haven't had any luck yet. แต่ว่า Well, come to think of it, I've heard a rumor that it's been a while since the Abbey has had any contact from Titania. Prison Island. ก่อนนัก Titania? โทษเนี่ยเหรอที่ท่าน But I เนี่ย thought นั่นเหร the อ Abbey was in direct control of that place. จำได้ Has ว่า the แอป situation ปี้ there เนี่ย gotten that bad since you left? จัดการควบคุมมันได้โดยตรงนะไม่ใช่เหรอ Sometimes the answer is right under your nose. บางทีแล้ว I think คำ it ตอบ might มาอยู่ work. ใต้จมูกเราเนี่ย Yeah. ฉันรับงานนี้ Could ก็แล้ว make กั a น decent hideout, actually. The Therians could definitely get their fill of ที่ท่านเนี่ย malevolence อาจ there. จะเป็นสถานที่หลบ And ซ่อน the ที่ดี Abbey พ is วกเรา far ในการ too เอาทีเลียน goody-goody ไป to เก็บไว้ก็ imagine ได้ an นะ escaped prisoner would ever return to her prison by her own free will. คนที่แหก At คุก the ออกไป very แล้ว least, I'd say ต้อง it's การ worth ที่จะไปยึด checking เกาะ out. นั้น I กด take อิ it สระ our ในเกาะนั่นเหร intel อ has proven useful. It has. But before we go, แต่ก่อนที่เราจะ have ไป you heard anything about the Abbey harboring demons? เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับไอ้ I'm ทั้ง aware โบส there ถ์เนี่ was ย a demon กัก in the ปีศาจเอาไว้หรือเปล่า villa, and that it has been relocated. Where? ที่ไหน I เราเคย can't ได้ยินอยู่ say นะ right this moment, ตอนนี้ยังบอกไม่ but ได้ I'm หรอก sure we will find out shortly. เราอาจจะต้องใช้เวลา All นะ right. แต่อีกไม่ช้า Then เรา in คง exchange for เจ this อเรื่อง passenger's safety, I want more information on that demon. เพื่อเป็น You've การ got แลก a เปลี่ยน deal. นะ Eisen, I heard Ano about your kaluma ba niya? confrontation with Ikaw kapisa. Melchior. I'm sorry I wasn't able to help you find him. ขอโทษทีนะพวก Yeah, เรา you เนี่ย really blew that one, Toots. หาข้อมูลให้นะพวกเธอไม่ It's ไม่ได้ fine. What's done is done. ไม่เป็นไรหรอก Have you given up on finding Eifried? แล้วนายล่ะ ยอมแพ้ที่จะหาตัวไอฟีดแล้วงั้นเหรอ No, I ยังเหร haven't. อ ฉันยัง The ไม่ยอม crew and เลย I will do whatever we can to ลูก quash เรือ the ฉันกับ Abbey's ฉันเนี่ยพยายาม plans. จะทำทุกวิถีทางเพื่อ We ที่จะ do them enough จัด damage, การเรื่องนี้ให้ได้นะ and the Abbey ought to start thinking about putting their hostage to good use. ถ้าเราเนี่ยสร้างความเสียหายให้ They'll กับ set ทา them ง up โบสถ์ as a มากเท่าไหร่ trap for us, เดี๋ยวสักวัน and หนึ่ง that's มัน when ควร we'll จะต้อง steal ใช้ him กล back. ยุทธ์ในการที่เอาจับนักโทษมา Attacking เป็น the ตัวป Abbey ระกัน to create จ an นได้ opening for his escape. Clever. ฉลาดที It's what Eifried would do. That's all. ไอเส้นก็คิดว่าถ้ากวนส้นตีนโบสถ์แบบนี้ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันจะเห็นว่าเป็นภัยคุกคามแล้วก็จะใช้วิธีการเอาตัวประกันอ They're อกมา taking a นะ while. เฮ้ย Yeah. เขาใช้เวลาคุยกันนานมากเลยนะ ใช่แล้วล่ะครับ The shepherd has a special mission for you. ท่านเชฟเพิร์ดเนี่ยนะมี You ภา are ร to กิจพิ protect เศษ the ให้กับเธ Malak อ Laphicet ต้อง and ปกป้อง bring ลา him พิ to เศษ the แล้วก็ Logos นำ Abbey มาพวก headquarters. นำลาพิเศษมาที่โลเกสนะโบสถ์ในโลเกสอะบ้าเอ้ย What's wrong? มีอะไรหรือเปล่าครับ Hey, you want to take a walk around the capital for a bit? อยากจะเดินเล่น I can show ร you อบ some ๆ of เมื the องหลวง sights. กันก่อนหรือเปล่าล่ะอยากจะเห็นอะไรรอบๆหรือเปล่าล่ะเรื่องนั้นอะไร You can't trust ไม่ me. เชื่อใจฉันอย่างนั้นเหรอ I understand. ฉันเข้าใจ No, เธอดี it's นะ not that. ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกครับ I promise. ผมสัญ I'd ญา love นะค to รับ go ว่า sightseeing with ผม you, เองก็อยากจะ Eleanor. เห็นรอบๆเมืองเหมือนกันน่ะกับคุณนะครับ คุณเอเลนอร์ลาพิเศษ Well, ถ้างั้นเรา we'll do ก็ it another time, okay? ไว้เดินเล่นกันวันหลังก็แล้วกันนะดีหรือเปล่าล่ะทำไมล่ะครับ It's just, มันก็แค่ you know, เธอรู้อะไรเปล่า Velvet would get mad at us. เวลเวตอาจจะโกรธเราก็ได้นะโกรธเรื่องอะไรวะ Ah, you're done. อ้าวคุยกัน And เสร็จแล้ว who เหรอ is this? แล้วคนนี้ A ใครอ่ะ VIP entrusted to us by the head of the Bloodwings.
We're คนที่ stowing พ them วก away เรา on เนี่ยจะเป็นเนี่ย Titania ต้อ where ง the คุ้ม bad ครอง guys can't get at เป็น them. คำขอร้องจากแบ็กวิงนะ The prison island? ให้เราเนี่ย Who is ไป this ที่ person? ส่งเขาที่พีเซนไอแลนด์ Didn't ask. แล้วคนนี้เป็นใครกันแน่ เราก็ไม่ได้ถามนะ อะไรกันเนี่ย Hey, Yeah. something smells nice. กลิ่นคุณเนี่ย Huh? ดูหอมมากเลยนะครับ Stop sniffing things. เอ้ย We're หยุด leaving. ดมกลิ่นได้แล้วล่ะ เราจะออกเดินทางกันแล้วเนี่ย Who is that caped man? คนที่ใส่ I do ผ้า not คลุมนี่คือ know, ใครกันแน่ ฉัน but ก็ his ไม่รู้เหมือน hawk กันนะ seemed แต่ดู extraordinarily ที่ well trained. ดูจาก Trained to hunt, maybe? เหยี่ยวที่เขาเอามาด้วย It takes a น่าจะเอา great ไว้ deal of time and ถู money ก to ฝึก train มา a bird ให้ like สำรวจ that. นะ What is it? มีอะไรอีกล่ะ I smell something nice. ผมได้กินอะไรหอมๆอีกครับ Indeed. ฉันเองก็ The เหมือนกัน scent นะ is somehow แต่ว่า familiar. กลิ่นนี้มันคุ้นๆมากเลยอะ It can't be. เป็นไปไม่ได้ What are you two sniffing at? เธอสองคนดมกลิ่นอะไร They're กันเนี่ย bloodhounds on the hunt. But ดูเหมือนว่า we're talking about หมา hawks ล่าเนื้อ hunting, กำลัง aren't we? ล่ากลิ่นกันอยู่นะ Oh, I'm sorry. But Please what do you know? excuse my poor manners. I can't believe you take Yeah, a job sure without there. bothering to ask who you're escorting or why. The less you know, the less trouble you invite. ไม่อยากเชื่อเลยพวกเขาเนี่ยขอร้องให้พวกเราเนี่ยพาคนออกนอกเมือง ยิ่งคนรู้น้อยนะ ก็ยิ่งดี มาอีกเรื่อยๆเป็นฝีมืออัตโตเลียสแน่ๆไอ้นี่ก็ ถ้าอยากได้ข้อมูลก็ต้องทำงานแลกเปลี่ยนแล้วก็ทางไอ้แบ็กวิงก็ยังช่วงนี้ก็ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรแล้วขอให้เราเนี่ยพาตัวเนี้ยไปส่งที่คุกหน่อย I won't run away! We won, right? Don't waste my time. We won, right? Right? Don't get careless. Slow down.
We're finished here. Let's go. Time to dish out spanking. That's the end for you! What an easy victory. Show him how. Guess it's time to fight. To the fray. Watch it! Shooting star! Get back! Watch it! Shooting star! Wide open! Slice the wind! Slice the... How's that? Sky slice the dial! Punch throw! Eat it! Good. Killing flash! But I'm this close! I won't miss! Form zero! Be proud. You made me unleash my full power. ปูตู้อลิเซียเป็นรีรันเลยครับ ใช่แล้ว ผมถึงบอกนะช่วงนี้มันเริ่มรีรันแล้วเริ่มไปไม่เป็นแล้วไงเริ่มรีรันของก็คือเอาคอนเทนต์เก่ามาขายปกติรุ่นตู้รีรันเขาถ้าเกมมันใกล้เจ๊งมันจะเอาตู้รีรันมาปล่อยเป็นอีเวนต์หลักเพราะปกติพวกอีเวนต์พวกนี้เขาไม่ควรเอามารีรันตอนนี้มันก็เลยแบบเหมือนลดคอสลงไปนะก็ไม่มีพวกตู้ใหม่ๆขายตู้เก่าไปตู้ใหม่ก็เหลือเดือนละ2 ตู้ 2-3 ตู้ก็ลดไปตู้หนึ่งอ่ะ Did you see that? I beat ตู้ it. ใหม่เดี๋ยวนี้มันก็เลยมีลักษณะของเกมมันก็จะเป็นตู้เก่า1 ตู้ต่อเดือนแล้วก็ตู้ใหม่3 ตู้ใช่ไหมตู้ใหม่ก็จะมีอุตะอยู่ทั้งเดือนแล้วก็ไอ้ตู้ล่าง1 ตู้แล้วก็ตู้กลางเดือน1 ตู้ที่ไม่ได้เป็นลิมิเต็ดเท่ากับว่าเดือนหนึ่งเดี๋ยวนี้จะมีลิมิเต็ด2 ตัวเลยนะผมว่าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนี้ร่าง2อะไรถ้าข้ามได้ก็ข้ามไปอ่ะไปเก็บเอาตู้พวกตู้โคลาโบดีกว่าอย่างเดือนหน้าผมมองว่าเดี๋ยวตู้ต้นเดือนมันก็น่าจะเป็นตัวลิมิเต็ดอะไรอีกสักตัวหนึ่งนะก็เตรียมตัวนะไว้ให้ดี แต่ผมรอตู้ร่าง2นี่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นตู้ของไอ้พวกคันนะละเดี๋ยวแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำ
อีเวนต์รีรันอ๋อนี่อ่านไปแล้วอีเวนต์รีรันด้วยหรือเปล่ารีมาแค่ตู้อีเวนต์รีรันนะอีเวนต์รีรันแต่มันเป็นอีเวนต์ตีอาวุธไงมันไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเยอะก็นั่นน่ะแต่ว่าเพชรได้ปกตินะเพชรได้ปกติแล้วก็เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าไปเล่นตู้ลิมิเต็ดท้ายเดือนกับต้นเดือนหน้าดีกว่าเพราะว่ามันจะชนลิมิเต็ดซ้อนลิมิเต็ดกันใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตู้ลิมิเต็ดต้นเดือนมันจะมี2ตัวเสมอเอาเพชรทั้งหมดไปเทให้กับตู้ลิมิเต็ดต้นเดือนจะดีกว่ามันได้ลิมิเต็ด2ตัวไงผมคิดแล้วว่ามันน่าจะคุ้มกว่าที่จะเล่นร่าง2อย่างอูตาเนี่ยมาก็ได้ลิมิเต็ด2ตัวเนี่ย
อืมสวัสดีคุณพีมนะฮะ เกมนี้ลิมิตเยอะโอรอบก่อนผมก็ไม่ได้ร่างแปลงสดคุณโบ๊ทลองดูพรีวิว3หรือยัง อยากรู้ว่าคิดยังไง ก็ผมว่ามันก็คงไม่ใช่ร่างสุดยอดอะไรก็เดี๋ยวก็จะมีร่างสุดยอดกว่านี้มาปล่อย อันนี้มันแค่รีกัตเปิดตัวรีกัตแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมีเหรอที่ชินจะไม่ขี่กันดั้มเดซินี่ไปขี่ตัวอะไรก็ไม่รู้สีขาวๆเงี้ยมันก็คงมีของมันอยู่แล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยออกมา
ที่แปลกคือชินกับลูน่ามาเรียไปขับอิมพัลกันดั้มสเปซ2กับแซกวอริเออร์ของลูน่ามาเรียที่ดัดแปลงแล้วก็เพิ่มอาวุธให้เหมือนเกลกุ๊กนะครับส่วนแซกที่สีขาวอันนั้นผมไม่รู้ว่าใครขับแต่อาจจะเป็นชินขับก็ได้ก็เป็นชินนั่นแหละมันขายผ้าเนี้ยผมว่ามันขายชินหลายตัวแล้วเดี๋ยวชินมันก็ไปขี่ด้วยตีนี่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆปล่อยมาไงตัวแรกก็ปล่อยมาให้เอะก่อนแล้วก็ฟีดอมสีฟ้าก็เห็นแล้วเพียแต่ตัดมาก็ไม่รู้เรื่องนะตัดมาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็เหมือนจะอยู่ฝ่ายเดียวกันแต่ผมว่าไม่อ่ะยิงกันเละแน่ตัวที่ยังกักอยู่เป็นอัสลันก็ยังไม่เล่าสักทีว่ามีอะไร Could you fit my comedy act into tonight's show? I'm still breaking in my new partner, but I can carry the act. I'd appreciate you squeezing us in. For you, Maggie dear, I'll do it as a personal favor, but you get 200 flat, no expenses, no per diem. Oh, come on, don't be so stingy. It gets worse. Our headliner is doubling up after, and the opener flubbed their lines and lost us minutes. Playing deuce for a cold house? Well, all right, them's the breaks. What the hell are you even saying? I'm saying we're going on, and you're my straight man. What? You were serious? I'll take care of the actual funny bits. Just act like you always do and we'll be fine. Bonus points if you toss the men in the audience a glare of contempt every now and then. Just trust me. Oh, hold on. This is all happening so fast. I'm not sure I'm ready for... You'd better ตัด get สินใจเร็วไป ready บอก because ฉัน the ไม่แน่ใจว่า curtain's ฉัน going น่ะ up. พร้อมกับเรื่องนี้เธอพร้อมแล้วล่ะก็ให้จ้างไอ้นี่แล้วก็แบ่งตังค์ Hi กัน there. We're Maggie and สวัสดี Val, ฉัน your คือ lovely มาร์กี้กับเวล comedians นะ for today. Magicazam! เมจิกาแซม We're still new to the comedy business, but we'll do our best to give you a memorable show. Now, I'm Maggie, เรา the มา hard เล่นต thinking ลก one มุก in ต the ลกกัน pair. นะแต่ว่า While วัน my เนี้ย moody little เราจะทำให้ partner ผู้คน here จด is... จำนะ Hey, what's Hey. wrong, Val? เป็นไรห Everything รือเปล่าเวล okay? ทุก You อย่าง need โอ to เค put หรือ some เปล่า energy into this, or we're in trouble. Come on, Hey, you've got Ona. one redeeming feature. It's your moxie. พูดอะไรบางอย่างมาสิ But this is different. แต่ว่านี่มันแตกต่างออกไปนะ I can see you're going through something right now. All right, ฉัน let's รู้แล้ว take ว่า a เธอ deep ผ่านอะไร breath มาบ้าง together. เอาแล้วนะงั้นเรามาเล่นให้มันลึกกว่านี้กันดีกว่า Excuse us for just ข one อโทษ moment. ทีนะเดี๋ยวฉันขอตัวแป๊บประเดี๋ยว What are you doing? We're ทำ losing อะไร the ของแก audience. เดี๋ยวเราก็เสียผู้ชมไปหรอก Can't help it. They've never talked in เรื่อง front นี้ of ฉัน such ช่วย a big มันก็ช่วย crowd ไม่ได้นี่ before. ว่าฉันคุยต่อหน้าคนเยอะขนาดนี้ You've ไม่ได้ got หรอก stage fright? เดี๋ยวก่อนนะ So what if I do? แล้วฉันจะให้ทำไงล่ะ Just pretend that you're fighting some nasty exorcist and give it some gusto. Easy for you to say. I'm embarrassed out here. Don't be such a ออก girl. ไปแสดงเหมือน I'm a ฉัน girl. อายนะ That's it. ทำตัวเป็น that, but ก็ project เป็น your เธอเป็น voice. แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง Can't, and I don't ทำไม่ได้ want หรอก to. แล้วก็ไม่ You're อยาก a จะ comedian, ทำด้วย you have to. Where's ใน your ฐานะที่เธ passion อเป็น for ตัว your ตลก newfound เนี่ย art? เธอต้องท One, and I've never had any. No, I can see it within you, deep ฉัน down, ไม่ the เคย burning ทำมา passion ก่อน of นี่ a true artist at เธอก็ heart. แค่ I've had enough. I พอ can't แล้ว do this with you. ฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว Sorry, folks, show's over. ขอโทษทีนะคะโชว์จบแล้ว Well, you've certainly shown me something new. A comedy team that just stands on stage whispering to each other. We're going for a brand new เธอ comedic เนี่ย style. ทำอะไรใหม่ๆแล้วไง So, what เรื่ did อง you ตลก think? ใหม่ๆก็คือ Don't quit your day job. มีตัวตลก That's what I สองคนเนี่ยยืนกระซิบกระซากอยู่บนเวทีแล้วก็ไม่เล่นตลกกัน
เป็นโชว์ตลกแบบใหม่อยู่ดีก็มัดมือชกให้เวลเวตมาทำงานด้วยนะนิวกันดั้มร่างใหม่ มันก็แค่เปลี่ยนลายไม่ได้ดาวเกรดหรอกผมว่าเขาพยายามทำอีสเตอร์เอ็กของลีกัสอะแค่นั้นแหละโอ้ยผมว่ามันยังมีอาวุธไอ้หุ่นสุดยอดกว่าไอ้ตัวเนี้ยแต่มันยังไม่ได้โชว์นั่นเองมันเหลืออีกตั้ง3 เดือนอะมันจะทำยังไงมันถึงจะเลี้ยงสื่อไปได้อันนี้พูดในฐานะที่ถ้าสมมติว่าจะตัดทีเซอร์อ่ะเขาจะต้องค่อยๆเลี้ยงสื่อไปค่อยๆปล่อยของมาทีละอย่างไอ้ที่มันปล่อยมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมันก็มีของใหญ่กว่านี้อีก2-3 ตัว You're gouging us just because you can. Well, if you want to pay less, maybe you should go find someone more generous. แกไปหาคนใหม่คอยปิดงานให้แกดีกว่าดูเหมือนว่าพวกเขาทะเลาะอีกแล้วนะเฮ้ยHuh? What's happening? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย Benwick, snap out of it! Benwick Benwick! มีสติหน่อย Benwick I was haggling for supplies กำลังอยากได้ Tell you what บอกอะไร I'll ให้ give ฟั you ง a นะ fair price งั้นฉันให้ราคาที่ยุติธรรมกับนายก็แล้วกันอยากจะเอาอะไรก็เอาไปเลยนะ We should all endeavor to help contribute to the common good of humanity rather than selfishly pursue wanton profit รุชาติเนี่ยดีขึ้นนะการที่เราเห็นแก่ตัวไม่ดีหรอกเฮ้ยแกมั่นใจแล้วงั้นเหรอใช่แล้วล่ะเดี๋ยวก่อนนะ No ไม่ดิ Wait เดี๋ยวก่อนนะ What was I saying เมื่อกี้ฉันพูดอะไรของฉันออกไปวะ You felt that too, didn't you, kiddo? เธอเองก็รู้สึกได้เหมือนกันใช่ไหมเด็กน้อยใช่แล้วล่ะแต่มันหายไปแล้วนะครับมีพลังงานอะไรบางอย่างเนี่ยพุ่งตรงมาจากทางเหนือครับแข็งแกร่งมากเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าโดเมนเนี่ยแหละม่านพลัง Imperium's throne ที่ Imperium Throne Did that happen because of something Innominat and Artorias did? นี่เป็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเรียกกับอินโนมินัสทำหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ I've got a bad feeling about ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย We should get far away from here and quickly ฉันคิดว่าเราออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดจะดีกว่านะ So, the suppression. เริ่มแล้วงั้นเหรอ Well, that... มันชื่อ Rising Freedom Gundam เดือนหน้ามั่นใจว่าดีๆเอา2 หุ่น Gundam Seed The Movie มาแน่นอนครับคุณโวตลองเดาดูน่าจะเข้ายังหรอกผมว่าก็มามันมาก่อนเกมออกเกมมันมีหน้าที่ที่โปรโมทหนังโปรโมทเกมสินค้าแล้วก็เกมมันยังออกไม่ได้มันต้องรอให้ reference ของหนังจบก่อนแล้วก็มันจะไปสปอยไอ้หนังไม่ได้มันต้องให้หนังมันเข้าก่อนแล้วถึงจะเป็น reference เกมเพราะนั้นโอกาสที่ Seed Freedom จะมามันก็เหมือนกับไอ้ Kidman Universe ก็คือต้องออกมาตอนใกล้ๆแล้วตอนที่มันเข้าโรงเพื่อที่จะให้เกิดการเปรียบเทียบกันมันเป็นเรื่อง advertise มันเอามาก่อนไม่ได้ไม่ให้อีกเดือนหน้าแล้วมาไม่ได้เป็นเรื่อง advertise ต้องอยู่ในระหว่างหรือขณะที่ฉายอยู่ขอโทษทีนะที่อยู่ดีๆก็เมื่อลอยไปแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ
All right. We're safely on the rolling waves. Don't you think it's time you showed us your face, mystery monk? เราเปิดหน้าให้พวกเราเห็นได้แล้วล่ะ My apologies. ไอ้พระลึกลับขอโทษทีนะ I knew it. กะอยู่แล้วล่ะ Percival. เจ้าชายเป็นสิบเท่างั้นเหรอ Asgard, crowned prince and heir to the throne of the Midgard kingdom. So he's next in line, is he? It looks like someone already had me figured out. ดูเหมือนว่ามีใครบางคนเนี่ยเริ่มรู้ I ตัว could แล้ว tell ใช่ from แล้ว your ล่ะ fragrant wood scent, as only the royal family may wear it. But if I may ask, why? Must I explain myself to gain your aid? I myself could ask what an exorcist is doing consorting with members of the underworld. I don't... ฉันต้องถามเธอมาก It กว่า doesn't ว่า matter why you're here. นักล่าปีศาจอย่างเธอมา You're ทำอะไร here for กับ us ไอ้ to พวก use ใต้ to ดิน our อย่างนั้น advantage. Treat me as you will. It's not like I can ever go back. จะด่ายังไงก็เชิญนะแต่ว่าฉันไม่มีทางกลับไปที่ปราสาทอีกแล้วล่ะ For a fellow born with silver spoons spewing out of his mouth, Princey Pooh's rather laid back. Prince Percival is an upstanding man, renowned for both his intelligence and his fair, just demeanor. It's widely believed that with him on the throne, Midgard's prosperity will continue and... Look, I played dumb earlier, but I ฉัน smelled กำลั that ง scent แก้ too. โง่อยู่นะแต่ว่า He ฉัน wore รู้ it สึก for ถึง us อะไร to ได้เหมือน notice. กันนะ He wanted us to know just what sort of position he held, and how useful he could be to us. He surprised me at least. Do you think we're being led into another trap? We definitely แก can't คิด take ว่า that อันเนี้ย possibility off the เขาจะ table. พาเราไปสู่กับ When ดั the กอะไร time บางอย่างหรื comes, อเป he'll ล่า make a good hostage, if nothing else. Not if the ones we ฉัน face คิด are ว่า after ตอน his นี้เราได้ life ตัวประกัน too. ชั้นเลิศแล้วล่ะไม่ For มีอะไร now, อย่าง let's อื่น just make sure we keep an eye on him. ฉันคิดว่าเราควรจับตาดูเขาไว้ดีกว่า He said he couldn't เจ้า go ชายเนี่ย back. เขาบอกว่าเขาจะไม่กลับไปอีกแล้ว I wonder why. ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมนะตัวเลียดยังไงล่ะน่าจะดีเลย์ 3-6 เดือนคุณ The ทีม whole island's a prison. It's like น่า a จะประมาณ secret นั้น fort or แถม something. คุณซีรีส์กันดั้ม Weirdly quiet, เมื่อ though. คิวรี่ที่คุณโบ๊ทคาดไว้จะ I เข้า don't ยัง see a ไม่เข้า single exorcist on ถ้ามัน watch. ไม่เข้ามันไม่เข้าแล้วฮะมันข้ามไปแล้ว ก็แสดงว่ามันไม่โปรโมท Let's scope out the ที่ inside. ผมบอกว่ามันจะมีคนระบบเพราะมันจะโปรโมทเท่านั้นเอง ก็เหมือนกิทแมนกิทแมนมันก็โปรโมทพร้อมยูนิเวิร์สไอตอนคนระบบว่าเข้าพร้อมโรงนั่นแหละกิทแมนยูนิเวิร์สเข้าพร้อมโรงไอเนี่ยถ้ามันข้ามไปแล้วมันก็ไม่เข้าแล้ว ยกเว้นถ้าแต่ว่ามันจะทำวิดอโมคิลี่ตอนนี้เลยวันนี้เลยก็เดือนนี้เลยแต่ผมว่าไม่มีหรอกเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเรื่องเก็ตเตอร์อยู่ของเล่นที่เอามาแอดเวอร์ไทส์ทั้งหมดเป็นเก็ตเตอร์ทารากุหรืออะไรแบบนี้ผมก็เลยมองไปที่เก็ตเตอร์ทารากุอาจจะมีลิมิเต็ดต่อจากเก็ตเตอร์นัวเลยแล้วก็มีสโตนเนอร์ซันชายอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ปืนใหญ่อามูโร่ปลดล็อกแล้วนะเดือนหน้าก็เดี๋ยวจะมีปืนใหญ่อามูโร่มีตู้ปืนใหญ่อามูโร่กระบอกแรก An exorcist. เฮ้ยนักล่าปีศาจนี่หว่า Are you alright? เป็นไรป่ะคะบ้าเอ้ย Headless. อัศวินไล่หัวมันกลับมาแล้วShe's dead. เขาตายแล้วล่ะ The headless knight is อัศวิน back. ไล่หัวกลับมาแล้วงั้นเหรอเฮ้ย Think this is the demon that attacked her? ปีศาจพวกนี้คือคนที่เราทำร้ายเธอหรือเปล่าดูเหมือนว่าจะมีการประท้วงกันในคุกอีกแล้วงั้นเหรอ Kurogane, dial. คุโรกาเน่ You ได้ two protect Kamoana and the ปก prince. ป้องคาโมนากับท่านกับเจ้าชายไว้นะเข้าใจแล้วเหรอ Monkey, you're giving me a headache. Stay sharp. This one must have survived the riot. I'm not one to go easy. So did the Abbey actually fail to quell the riot?
แสดงว่าแอปทั้งโบสถ์เนี่ยล้มเหลวที่จะจัดการนักโทษที่นี่งั้นเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยนะ Venomization? A dark ritual, forcing demons to eat each other in order to produce ever stronger demons. นี่อาจจะเป็นที่กำมืดนะที่ให้ปีศาจกินกันและกันเพื่อที่จะสร้างปีศาจที่แข็งแกร่งกว่าขึ้นมาเอ็กซ์โซซิสจะทำพวกโบสถ์จะทำไปทำไมวะใช้จินตนาการไม่ออกเหมือนกันนะเรื่องนี้ฉันช่วยไม่ได้ Whatever happened doesn't matter to us now. We need to focus on how to take this place for ourselves. That exorcist from before said something about a headless แต่เมื่อ knight, กี้เหมือน right? That one's นักล่าปี probably ศาจ the คนหนึ่ง leader. บอกว่าพูดอะไรเกี่ยวกับอัศวินไร้หัวงั้นเรา Until ไป we จัดการ capture มัน the ดีกว่านะ island, let's use this room จน for กว่า our ที่พวก staging เราเนี่ย ground. จะยึดเกาะนี้ได้ I'll leave the prince and Kamoana to you two. Eliminate any enemies who come in. Understood. เข้าใจแล้วล่ะ Don't expect much พวกนาย from สอง me, คนคุ้ม but ครอง alright. คาโมราน่ากับ Kamoana, ท่านเจ้าชายไว้นะ if คาโมราน่า anything happens, ถ้ามีอะไรเกิด call ขึ้ for น me and I'll come เรีย running ก to ฉันให้ protect รู้ you, เลยนะ okay? เดี๋ยวฉันจะกลับมาปก You ป้อง stay เธอเอง safe too, Eleanor. คุณเองก็ระวังตัวให้ดีนะครับเอเลนอร์ไปกันดีกว่านะอันนี้ก็กำลังสงสัยอยู่ว่าคุกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำพิธีกรรมในการให้สัตว์ประหลาดกินกันเองแล้วก็มันจะเกิดสัตว์ประหลาดตัวใหม่ขึ้นมาที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเรื่อยๆนะถ้าไม่ Are we ready for this? คือยังไงอะผมว่าเกมมันอะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับเมอร์คิวรี่แล้วทางเดียวที่จะเป็นไปได้คือเมอร์คิวรี่ในเกมเลยไม่เป็นคนระบุแล้วจบขายกันดั้มรัวๆเพราะว่าตอนนี้สายเปย์เหลือแต่กันดั้มแล้วเกมนี้สายเปย์ส่วนใหญ่เหลือแต่กันดั้ม You too. เพราะนั้นต้องขายแต่กันดั้ม 100%Are we ready for this? That all you แต่ผมว่าออกเก็ตเตอร์เดือนหน้าออกเก็ตเตอร์ Come on, really? มีโอกาสเป็นไม่ได้เป็นเก็ตเตอร์เพราะว่าเก็ตเตอร์ยังไงก็ต้องมีอ่ะ Are we ready for this? เพราะว่ามันเสือกออกเมทัลดิวทารากูพอดีช่วงนี้ ก็เลยเชื่อมโยงไปได้ว่าเก็ตเตอร์นัวเก็ตเตอร์ทารากูแล้วก็มีความเป็นไปได้อะซับอะไรก็ทำมาให้ทารากูเรียบร้อยแล้วซับคอนเบย์เอาไว้ใส่ทารากู I'll cut down anyone in my way! น่าจะได้เล่นแม่มดอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ยังไม่ใส่แม่มดเข้ามาก็ได้นะเพราะว่าถ้าใส่แม่มดเข้าไปในดีๆคนไม่เล่น Eternal แน่อันนี้ก็เป็นอีกมุมนะ Eternal มันยังไม่มาใช่ไหมเดี๋ยวมาแล้วผมไลฟ์ขำๆก็ได้นะแต่คิดว่าคงไม่จริงจังเพราะว่า
ณปัจจุบันเนี่ยเอาแค่สาวปรุงยาก็แย่แล้ว สาวปรุงยานี่มันเสพติดมากๆเลยนะ I don't think we have a chance. Come on, really? This island reeks with malevolence. I imagine it's emanating from all the big old demons roaming about. We will need to be เกาะเนี่ยเต็มไปด้วยมาริวลินเต็มไปหมดเลย Just how does this sword work? Hey, it's you again. แกอีกแล้วเหรอ I'm so busy. ฉันกำลังยุ่งอยู่นะ I can't even notice what's going on around me. ฉันไม่รู้เลยนะว่าเกิดอะไรรอบๆตัวขึ้นกับรอบๆตัวฉัน อย่าทำตัวโง่ไปหน่อยเลยนะ not have to deal with you guys. Whenever I ฉันเองก็อยากจะทำการค้ากับเธอนะแต่ว่า Because Velvet always forces unreasonable demands on you? Oh, Miss Exorcist. นั่นก็เพราะว่าเวลเวตเนี่ยค้าขายกับเธอแล้วไม่ค่อยคุ้มอย่างนั้นเหรอ I'm not forcing ดูเหมือน him. ว่านักล่าปีศาจ I just คนนี้ think จะ he's เข้าใจ trying ฉั to น take นะ advantage of us ฉันไม่ by ได้ fixing his ขู่ prices เธอ well above นายสัก market หน่อยนะ rate. Price fixing? Isn't deliberately marking up items so as to take advantage of the less fortunate? I was under the impression that the Abbey strictly forbade such unscrupulous business tactics. Perish the thought, Miss. Our accounting is always above board. 25 hours a day, 8 days a week. No matter when's and no matter where's, you can get whatever you needs for the same fair price. That's good to hear. ดีใจนะที่นายพูดแบบนี้ออก Give มา the nice เอเลนอร์ turtles that smile he so desires. I'm sure running a business is hard work. Hang in there. ฉันรู้นะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันยากอะพยายามเข้านะไอเอเลนอร์ก็ขู่กลับนะว่าทำการค้ามันไม่ยุติธรรมแล้วก็อีเต่านี่ทำเกินตัวมันผิดกฎไอ้นี่ก็พอรู้เข้าก็ชิบหายละไม่มี จะสังเกตได้ว่าใบหน้ายิ้มของมันอาจจะเต็มไปด้วยภาวะมาคุในพื้นหลังไปดู JP ทำของกันอย่างโหดเวล5หมดอ๋อ JP นี่มันออกแล้วใช่ไหมผมยังไม่ได้ตามเลยกันดั้มอีเทอร์นอลWe will need to be extremely wary.
I'll cut down anyone in my way! Woo! It's a biggie! Now we're through! Rise! Arise! Ascending! Angel! Blade pierce through! We're finished here. Woo! It's a biggie!ปรุงยาที่ของทำโหดมากของมันโหดเวลาทำของมันโหดเนี่ยมันทำยากเกมเนี้ยต้องทำไอเทมเยอะมากYou thought I'd stop there? Annihilating? Well, that about does it. Are we ready for this? Gaze upon my lightning ears! Its guardian was angry at it. ลงด่านเป็นหมื่นแค่เห็นก็ยอมแล้ว เดี๋ยวมันมีลงด่านเป็นหมื่นอีกนะ From the way you were talking, it จาก seemed ที่ like เธ you อ had พูด an มา idea เนี่ย of who was behind the riot. What ดูเหมือน happened ว่าเธอ here? รู้ว่าใครอยู่ข้างหลังเบื้องหลังการประท้วงครั้งเนี้ย There were reports of a large riot, but I was caught up in chasing you, so I heard little else. It was a small affair, really. Velvet Rokuro and I were being held on this island. Velvet instigated the other เคยถูกจับ prisoners ที่ to เกาะ riot นี้ so มา that ก่อ we นนะ could escape. She used the prisoners? Yeah. เธอใช้ You'd expect different from me. พวกนักโทษในการทำให้เปิดทางให้เธอหนีออกมา How did it end? แล้ว We จบยั didn't งไงล่ะ stay ครับ to see, but the prisoners were losing badly. At least that's what it looked like. But if that ดู was เหมือน the ว่านัก case, โทษ then เนี่ยตาย where กัน did ไป all เย the อะเลยล่ะ exorcists go? I know Oscar left to report the incident, but the other guards should have remained at their posts. Well, if they didn't flee, we have to assume they were all killed. By this headless knight, perhaps? Well, no sense losing our heads, I suppose. But it looks like we're in for a heck of a fight. All we have to do is mop up anyone who's left. What was it called? Venomization, right? เขาเรียกว่าอะไร The dark ritual Venomization of นี่เหรอ making demons feed on each other to การ birth ใช้พิธี stronger กรรมมื ones. ดเพื่อที่จะให้ Bison, ปีศาจ how กิน many ปีศาจกันเอง demons เพื่อ does สร้าง the ปี ritual ศาจที่ดี require? เก่งกว่า It's more a มี matter ปี of ศาจที่นี่ quality มากขนาด than ไหน quantity. ต้องใช้มากขนาดไหน Stronger demons mean more powerful มันต้องใช้คุณ malevolence. ภาพมาก The กว่าจำน ritual วนนะเว้ย mixes the victor's malevolence with that of the devoured, creating a terrible, bloodthirsty monster. You see, the พิธีกรรม newfound แบบนี้ power สร้าง comes ปี at ศาจ a ที่ great แข็งแกร่งมาก cost. ยิ่งขึ้นอยู่แล้ว With it,
The victor's last vestiges of self-control are stripped away. So it's something even more than a monster. A seething ball of pure power and malevolence. แสดงว่าเป็นอะไรเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งมากกว่าที่จะเรียกว่า Of course I am. เป็นดวงมนุษย์บริมกลืนเข้าไปแล้วอย่างเต็มตัวนั่นแหละ What's there to be so surprised about? Well, look at Velvet. She's already eaten countless demons. You're ridiculous! He's right. If it helps me find my vengeance, I don't care. เขาพูดถูกนะฉันกินปีศาจไปเยอะมากมายแล้วแต่เพื่อการล้างแค้นแล้วฉันไม่สนใจหรอก Becoming a ใจเย็น monster ไว้ก่อน wouldn't นะเรื่อง bother แบบนี้ไม่เกิดขึ้นหรอก But when I defeat my rival, I have to be myself for it to mean anything. It's the same for Velvet. ฉันเองก็ไม่ต่างกับเวลเวต Besides, if I kill the previous victor of the ritual, I'll have proved myself strong enough not to need the extra power. You're ridiculous. ไอ้โลกุโร่บอกว่าตัวมันก็ไม่ต่างนะมันทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ตัวมันกลายเป็นปีศาจเพื่อที่จะมาจัดกับไอ้เป้าหมายของมันก็คือมาจัดกับคนที่มันต้องการจะสู้คุยกันเรื่องไอ้พิธีกรรมที่ว่าGet any pity or compassion from me. We will need to be extremely wary. They were nothing. Are we ready for this? They were nothing. .ตอนนี้ที่ยุ่นมันลง 12,000 กันหมดแล้วแม็กของไอ้ดันเจียนมันอยู่ที่ราวๆ 12,000 เพราะว่าคนญี่ปุ่นตอนนี้พลังมันอยู่ที่ประมาณ 9,000 10,000 กันหมดแล้วพลังทีมอะ The Headless Knight. He must be the อัศวิน product ไร้ of หัว organization. เนี่ยเหรอคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยพิธีกรรมมืด Well, he definitely looks vicious enough. ดูเหมือนว่าเขาจะดุร้ายพอไม่ได้ดุร้ายพอเท่าเวลเวทของเนี่ย Where is his voice even coming from? Look inside.
Well, that takes care of that. เราจัดการมันเรียบร้อยแล้ว Yeah. ใช่แล้วล่ะ I feel something again. ผมรู้สึกอะไรบางอย่างแล้ว More ครับ malevolence? มันเรียกว่าลิงอีกแล้ว Another Earth ไม่ใช่หรอก Pulse ครับ point. It น่าจะ must เป็น be จุด on เอิร์ this ธพาวนะ island. I น่าจะ sense อยู่ it ที่ too. เกาะแห่งเนี้ย It's very close. ท่านเองก็รู้สึกเหมือนกันนะใกล้ตรงนี้มากเลย Directly underneath us. ก็อยู่ I ใต้ would ตีน guess. เราเนี่ยแหละฉันคิดว่าอย่างนั้นนะก็คือที่ที่จับเวลเวตเอาไว้นะ What is this place? สถานที่นี้มัน Welcome คือ to อะไร the most secure cell in the entire ยินดี complex. ต้อนรับสู่ที่ The ที่มัน darkest กักขัง hole ฉั in นเอาไว้นะ Titania. Feel หลุม anything ที่ off ลึกที่ set? สุดและมืดที่สุดของที่เนี่ยนะ I รู้ think สึกอะไร this บ้าง is หรือเปล่า the ล่ะ Earth พิเศษ Pulse point. ใช่แล้วล่ะครับตรงเนี้ยมี If this cell is where เป็น the จุด Earth ที่ Pulse เอิร์ธ point พอ is, พอยอยู่ then นะครับ does that mean it housed a Therian? นั่นก็หมายความว่านี่เป็นบ้านของทีเลียนอย่างนั้นเหรอ Yeah. ใช่แล้วล่ะ And a real hungry one at และไอ้ตัว that. เนี้ยหิวชิบหายเลยล่ะ Every day, ทุ they ก would ๆวันนะ toss นะ demons into its มัน cell. จะหย่อนสัตว์ It ประห would ลาดลงไป devour ใน its fill, then wipe คุ the กแห่ง blood เนี้ย from นะ its lips. แล้วตัวมันน่ะก็จะกินไอ้ปีศาจเราไม่ Never เข้าไป once realizing ไม่ it มี was ใครรู้มาก่อน delivered to ว่า Inominat, the malevolence ปีศาจ of พวกนั้นมันจะ hundreds of demons and prisoners. ถูกนำไปให้กับอิน And โนมิ then นัส one กิน day, นะ there แล้ววัน appeared หนึ่งเนี่ย before it a female Moloch ก็มี who มาหลัก shattered ตัว the เมีย barrier ตัวหนึ่ง and นะ freed the Therian from its เข้ามา cage. ทำลายม่านพลังมันนั่นน่ะ But the Therian knew no mercy, and it แล้วก็ devoured ที its เลียนตัวนั้นน่ะ liberator. ก็ไร้ความเมตตา And นะ it was then เขากินคนที่ช่วยเขาก็ไปแล้วหลังจากนั้น It was then I obtained the power. แล้วหลังจากนั้นฉันก็ The ได้รับพ power ลัง to นี้มา avenge my brother. พลังที่เอาไว้ที่จะล้างแค้นน้องชายของฉัน Velvet, เวลเวต you're a Therian? เธอก็เป็นทีเลียนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ This prison island was a feeding ground for the Therian, แสดงว่า harnessing the เกาะ malevolence แห่งเนี้ยก็ created คื by อ the prisoners within. ที่ที่เอาไว้ป้อน But อาหาร because ให้ทีเลียน Velvet นี่เองนะ escaped, the แต่ว่า malevolence เพ went ราะว่า out เว of ลเวตหนีอ control. อกมาได้นะมันเรียกว่าลิงก็เลยกระจายออก The ไป same darn thing that happened back in Kamawana's โอ้ village. แบบเดียวกับที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านของคาโมลาน่าเลยใช่ไหมเนี่ย Lord Artorias หลอดออโตเลียสเนี่ย would never have done such a thing. น่าไม่น่าจะทำเรื่องแบบนี้หรอก What's ไม่หรอก so unbelievable? แล้วอะไรล่ะ That ที่ he เธอคิด used ว่ามั his นเป็นไป wife's ไม่ได้ brother as a human เขาเนี่ย sacrifice. ใช้เมียของเขาแล้ว That ก็ he imprisoned his มนุษย์คน wife's อื่นในการ sister. สังเวยเนี่ย Because that's what your แม้กระทั่ง damn น้องชาย holy ของฉัน shepherd แล้ว did. ก็ All to get his น้อง hands สาว on อย่าง Inominat's ฉันเนี่ย power. เพื่อที่จะไปรับเอาพลังอินโน He มินั had ส a มาใช้ reason อะ for it. A reason? มี To เหตุ spare เขา the ต้องมีเหตุ world ผ of ล its เหตุผลอะไรของมันวะ Don't give me that. Who will spare my brother's pain? Who will soothe my ใคร brother's จะเสีย despair? สละความเจ็บ He ปวดของ murdered น้อง my ชายตัว little เอง brother Loppy. เขาเนี่ย And you'll stand there and tell me it was ฆ่า for น้อง the ชายตัวเอ greater งนะ good. แล้วเธอยังคิดว่าแบบนี้เรียกว่าดีอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยบ้าเฮ้ย At any rate, ยังไงก็แล้วแต่นะ that's one less Therian for us to track down. ยังมี Velvet. ทีเลียนอีกเยอะนี่ที่เราต้องตามหาต่อไปเวลเวตช่วยด้วยครับท่านเอเลโน Kamoana? คาโมลาน่างั้นเหรอ What? เดี๋ยว Did ก่อนนะ Velvet yell at you so hard you're starting to hear voices now? เวลเวตเนี่ยขู่เธอจนเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างขึ้นมา Kamoana แล้ว could be in danger. ฉันรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับคาโมลาน่านะ already beat the เขาตกอยู่ในอันตราย แต่เราจัดการกับ I สวิน still ไล่หัว can't ไปแล้ว shake เนี่ย this feeling. Please, let's go back and ตัวฉัน check เอง on ยังสั่น them. อยู่เลยนะความรู้สึกเนี่ยได้โปรดกลับไปเช็คก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะไอ้ตัวเลียดเนี่ยฆ่าน้องชายตัวเอง จะเรียกมันว่าดีได้ยังไง ก็พี่ก็ไปคุยกับมันก่อนสิ พี่เล่นไม่คุยกันทั้งคู่เลยนะ ไอตัวหนึ่งก็มันก็แกตอบคำถามฉันไม่ได้ก่อนว่าทำไมนกต้องบินอยู่บนฟ้า มึงก็พูดมาตรงๆก็จบแล้ว ใครตอบไม่ได้ก็โอ้แกนี่ยังไม่พร้อมที่จะรับคำตอบที่แท้จริงเนี่ยก็มึงซิกแซกไปซิกแซกมามันวุ่นวาย So, Velvet is a Therian, แสดง is ว่า she? เวลเป็นทีเลีย I น knew there was something off about her. กายอยู่แล้วอ่ะต้องมีอะไรเกี่ยวกับ What เธ she อ cried out นะ that's really on my mind. ตอนที่เธอตะโกนออกมา Is ใส่หน้า Velvet ฉันนะ truly มีอะไร Lord อยู่ในใจเธอ Artorias' นะแล้ว younger พิเศษ sister?
จริงๆแล้วเนี่ยเวลเวตคือน้องสาวที่แท้จริงของอาโตเลียสงั้นเหรอเขาไม่เคยบอกเรื่องนี้กับฉัน If you're so curious, ฉันก็เคยได้ยินมาก่อนนะว่าฉันรู้สึกได้เลยว่าเธอได้รับการฝึกในอาโตเลียสเวลเวตเนี่ยมีอะไรเชื่อมโยงอาโตเลียสแน่นอนนะ I heard you whispering. ฉันได้ยินที่เธอซุบซิบกันอยู่นะฉันก็ไม่ว่าอะไรนะแต่อาโตเลียสเนี่ยแต่งงานกับพี่สาวของฉันที่ชื่อเซลิก้าเนี่ย We lived together for more than 10 ฉันเนี่ยเป็น years. พี่น้องกับเขาในไม่ได้ในสายเลือด So he sacrificed his little brother and turned his sister into a Therian. But เขาสังเวย his family. To his view of the สัง grand เวยน้องชาย scheme, ของเวลเวตแล้วก็เปลี่ยนเพื่อให้การเปลี่ยนเลี่ยนงั้นเหรอ the needs of the many outweigh the needs of the few. All he did was act according to his ideal logic. Well, enough chit-chat. Let's เลิ get กคุย moving. ได้แล้วรีบไปดีกว่าฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าอุดมคติอุดมการณ์ของเขามันคืออะไรกันแน่นะแล้วก็ตรรกะของเขาที่แท้จริงต้องการทำอะไรช่างมันรีบไปกันเลยดีกว่า อยากรู้ว่าไปคุยเดี๋ยววะอีกตัวหนึ่งก็เหมือนนกอะนะเธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมนกต้องบินไอตัวหนึ่งก็ล้างแค้นอย่างเดียวสรุปไม่คุยกันเนี่ยจะฆ่ากันอย่างเดียวไก่ตัวหนึ่งก็เลิกเถอะ Turns out that Velvet is a Therian who consumes malevolence. แสดงว่าเขาเปลี่ยนเวลเวทให้เป็นทีเลียนเพื่อที่จะ Strong enough malevolence can persist after the person who created it dies, turning their corpse or spirit into a raging monster. That's how undead and phantom demons come about. Then the demons Velvet killed turned back into humans because she devoured their malevolence. เข้าใจละที่ Yeah, เวล and consequently, เดมอนที่เวลเวทฆ่าตาย or anything like that. กับกลายเป็นคนเพราะว่าเธอเนี่ยกินมาริวาลินเข้าไปในตัวใช่ไหมล่ะ Of course. Do you think she could devour only the malevolence and turn a living demon คุณ human คิดว่ามัน again? จะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เวลเวทสามารถที่จะ That's กินมา impossible ริวา due ลิน to อย่างเดียวแล้ว malevolence's ก็ self-reinforcing ไม่ฆ่า nature. มนุษย์อ่ะ When Therians are เป็นไปไม่ได้ connected หร to อก Enominat through an earth pulse มาริวาลิน point, เกิดขึ้นโด they ยธรรม seem to ชาติ be able to absorb small concentrations of malevolence from the surrounding area and inhibit the creation of new demons. But any human who builds up enough malevolence to turn into a demon will keep producing malevolence as long as they live. That's right. เข้าใจ To ละ devour ใช่แล้ว any malevolence, I need to cut it off at the source. That's how my powers work. Velvet, I'm sorry. I นั่น don't แหละ mind วิธี it. การที่ฉันจะดูดกลืนมาริวาลินลงมาได้ I ก็ find คือ it ต้องฆ่า convenient. ไอ้เหยื่อให้ This ได้ way, ก่อนนะ I'll never นั่นแหละ forget คือ my วิธีการ hatred for Artorias. แต่ว่าเรื่องเนี้ย Plus, ฉัน as ยัง long ไม่ as ลื you มเรื่อง stay การ away from ล้าง an แค้น Earth อา Pulse โตเลียสหรอก point, นะ you get to keep the power of any malevolence you consume. Fuel for my hatred. Yes. เนี่ยแหละคือเชื้อเพลิงในความแค้นของฉันยังไงล่ะก็คือไอ้นี่ก็เล่าให้ฟังอย่างมาริวาลินว่าไอ้เด็กก็มันมีทางเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะดูดกลืนมาริวาลินโดยที่ไม่ฆ่าคนเนี่ยเดวิดก็บอกเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะฉันต้องฆ่าคนก่อนเพื่อที่จะดูดกลืนเป้าหมายนะแล้วก็ไอ้เส้นบอกเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามนุษย์มันสร้างมาริวาลินขึ้นมาในตัวมันเองมันเป็นแหล่งกำเนิดของมาริวาลินนะเพราะนั้นไม่มีทางที่จะทำได้อยู่แล้วโอ้ยLet's get started. Fire in the air. Heaven! แล้วมันมีเรื่องการกำเนิดอันเดสด้วยแต่ผมจำไม่ได้แล้วต้นนั่นเป็นเรื่องคุยกันเรื่องการเกิดพวกดีมอนที่เป็นอันเดสก็ไม่ใช่ให้ใจความสำคัญอะไรหรอก
Stop fooling around. เพิ่งเห็นของเล่นมันแปลงร่างเป็นเครื่องบินแบบวิงเซโร่ได้ด้วยพี่ใช่แล้วก็หัวจรวดไง ผมว่ามันก็คือรีกัสอ่ะ That was Kamona. ช่วยด้วยนั่นมันเสียงคาโมนาดิ Kamona. คาโมนา Eleanor. เอเลโน You really came back for me. คุณกลับมาช่วยฉันจริงๆอ่ะ Promise is a promise, sweetheart. สัญญาคือสัญญานะจ๊ะที่รัก A headless knight and a horse demon. It's giving off a ton of malevolence. This must be the true survivor of the venomization นี่น่าจะเป็น process. คนที่มา I get it. หลงรอดมาจาก The ไอ้ dying exorcist lady wasn't saying พิธี headless กรรม knight is ที่แท้จริง back. ใช่ไหมล่ะ She was going for headless knight on horseback. Whatever the case, we'll อะไร fight ก็แล้ว whoever we แต่ have นะ to เรา claim จะ this รีบจัดการ island. มันก่อนดีกว่านะเพื่อที่จะยึดเกาะแห่งเนี้ย Now I can't help but wonder how the horse is named. Get close and look if you're that curious. It's gonna kill us! Dark and light! Spiral! Dark and water! No mercy! Won't that one shadows of darkness! But I'm this close. I won't miss. Form zero. Thunder. Deception. That's venomization, all right. Definitely stronger than that headless lump of armor. I beg your pardon? Not you.
ฉันเนี่ยรับคำขอโทษของนายไม่ใช่เองคามูราน่า demon from the villa? No, look! ปี It's ศาจที่ absorbing วิลล่าไม่ใช่เหรอ malevolence. It's a แล้วก่อน Therian. นะมันกินมาริวาลินเข้าไปแล้วมันเป็นทีเรียนเหมือนกันใช่ไหมล่ะ that hawk ใช่แล้วล่ะ is Griffin, เดี๋ยว my ตัว one เนี้ยเรียกว่า and กิฟฟิน only ยังไงล่ะ friend. แล้วมันเป็นเพื่อนของฉันเอง A damned Therian. So Therian that's what แล้ว Tabitha meant when she said we'd find out shortly. But Your แสดงว่า Highness, why สิ่ง do ที่ you ไอ้ have เจ้า a ของร้านมันบอก Therian? ก็คือเดี๋ยวเธอ It's ก็ like I รู้เอง said. Griffin has been my dear friend ever since I was a child. กิฟฟินตัวเนี้ยเป็นเพื่อนสนิทของฉันมาตั้งแต่ Even เด็ if กแล้ว he's a ล่ะ Therian now, that แม้ว่า hasn't ตอนนี้จะเป็น changed. ทีเรียนแล้วแต่ว่ามันไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ So you knew you were helping a Therian escape. แสดงว่าเธอนายรู้อยู่แล้วว่านายกำลังพาทีเรียนหนีงั้นเหรอ I have no plots or schemes. ฉันไม่ได้ I just want แต่งเรื่อง Griffin อะไร to ขึ้น be มาหรอก free. I guess we ฉันก็ shouldn't แค่ be อยากจะ surprised. The Crown Prince and ให้ future กิฟ king. ฟินเนี่ยมันหนีอ He's อกมาได้ gonna do แค่นั้น whatever เอ he ง likes. I suppose I am at ฉัน that. คิดว่าฉันเป็นอย่าง But if I am, it's the first time I've ever been allowed a choice of my own. เนี่ยเป็นครั้งแรก When ที่ you're ฉัน a เนี่ย prince, you're ตัดสิน not ใจ a ด้วยตัวฉั person. นเองนะ You're ตอน an นี้ฉันเป็นเจ้า institution, ชายเนี่ย one designed to serve the ฉัน state ไม่ and ใช่ its คนที่ people. สามารถที่จะตัดสินใจ Say, for instance, you're doing your law studies and your back suddenly itches. What do? I mean, I'd scratch it. Who wouldn't? ถ้าเรา When I did เสีย that, การ my ควบคุม tutor กฎหมาย gave แล้ว me จะ a ทำ whipping ไง so hard the blood ran down my back. The reason being that I prioritized a personal feeling, that is to say, my itch, over my studies in service of the state. Seeing Griffin lay claim to the skies let me imagine my own freedom. It was การได้ my เห็นกิฟ lone ฟินเนี่ยบิน solace อยู่บน over the ใน years. ท้องฟ้าอีกครั้งมัน But ทำให้ฉัน then รู้สึกถึงอิสรภาพ He ตัวฉัน turned นะ out to be responsive to Innominat's power. แต่ตอนเนี้ย I take ด้วย it เห the ตุผลอะไรบางอย่าง Midgand เขากลาย royal เป็น family is เครื่อง well มือใน aware การ that the Abbey is คืนพลัง creating ของอิลูมินัส Therians. ไปแล้ว Of course. How could we not? The kingdom offers unequivocal support to Shepherd Artorius' vision of reason and will. Even so, if there was one thing I could never permit, it มี was เรื่องหนึ่ง seeing ที่ฉัน Griffin รับไม่ได้ locked ก็ up คือ and unable to การ fly. ที่พวกเขาเนี่ยจับ Never. กิฟฟินไปขังเอาไว้ฉันไม่มีทางให้อภัยเด็ดขาดไม่มีวันนะ I tricked the exorcist onฉัน guard ก็ and เลย disabled the barrier. But then Griffin attacked the exorcist. เล่นแง่อะไรบางอย่างเพื่อที่ให้พวกนักล่าปีศาจมัน That's เปิด why บา you เรียให้อ said อกมาแล้วฉัน you ก็ could พา never มัน go หนีออกมา back. ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคุณก็คงกลับ I ไป can ที่นั่น overlook ไม่ a ได้แล้ว single อีกใช่ dead ไหมครับ exorcist, but with a Therian removed, malevolence will engulf the capital. แต่ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ I knew full มาริวา well ลิน what ก็ I จะ was กลืน doing. กินเมืองหลวงของนายนะฉันรู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้ว I couldn't What's that watch have my little friend's fire? life be stripped แต่ away. ฉันปล่อยให้ Your Highness. ชีวิตของเพื่อนของฉันเนี่ย He ต้องติด chose อยู่ a ในนั้น single ไม่ได้หรอก bird over the world. เขาเลือกนกตัวเดียวเพื่อที่ Why จะ do you think that birds เขาเลือก fly? นกตัวเดียวก่อนโลกใบนี้งั้นเหรอ That's what Lord Artorius เธ asked อคิด me. ว่านกมันบินได้เพราะ My อะไร anatomy book says birds can fly because their bones are light and their wing muscles are enormously strong. Birds fly because a bird that cannot fly is no bird at all. ที่นกบินได้เพราะว่านกที่บินไม่ได้ มันไม่ใช่นกอีกต่อไปยังไงล่ะ เข้าใจหรือยัง I understand now. ฉันเข้าใจแล้ว As ตอน long นี้ as you remain on this ตราบใด island, ที่นายเนี่ยยั you งอ may ยู่ที่ do เกาะ as you แห่งเนี้ย please. But if you try to ก็อยาก escape, ทำอะไรก็ I'll ทำ kill นะ you. แต่ถ้าพยายามจะหนี That เอาไว้แล้ว should ล่ะก็ work. ฉันจะฆ่านาย This นะ way we'll have him on hand if we ever need a hostage. เนี่ยเราคือวิธีการที่นายควบคุม I appreciate you letting Griffin and me แล้วหลัง stay. จากนี้นายจะเป็นตัวประกันพวกเราแล้วนะ Now that that's ฉันดี taken ใจ care นะ of, ตราบใด let's ที่ฉันยัง build อยู่กับ ourselves เดี a ยวของฉัน hideout. ถือว่าที่นี่เป็นหลุมที่ซ่อนตัวพวกเราแล้วก็แล้วกันนะเวลเวตก็บอกว่าเจ้าชายเลือกช่วยเหยี่ยวมากกว่าช่วยโลกใบนี้นะ สละคนในเมืองทุกอย่างเพื่อช่วยเหยี่ยว Hey, ตัวเดียว Velvet, นี่ do เว you ลเวต know where Eleanor is? คุณรู้หรือเปล่าว่าเอเลนอร์อยู่ wasn't ที่ she ไหนตอน just เนี้ย playing with you? ไม่ได้เล่นอยู่กับเธอเหรอ เมื่อกี้ก็เล่นอยู่นะครับ แต่อยู่ดีเธอก็เดินออกไปไหน I'm ไม่รู้ worried อะ because she looked ผมเป็น pretty ห่วงเธอ เพ sad. ราะว่าเธอดูหน้าไม่ค่อย Can ดี you เท่าไหร่ go find her? ผมไปหาเธอได้หรือเปล่าทำไมต้องมาขออนุญาตฉันด้วยล่ะ All right,เอาล่ะก็ได้ก็ได้ fine. Just don't cry on me, ไม่ okay? ต้องร้องต่อหน้าฉันละเข้าใจเปล่าให้เวลเวตไปหาเอเลนอร์แทนนี่เป็นที่เก็บคีเลียน
Huh. A most interesting interpretation. What do you make of this part here, then? Well, if you หนังสือตรง pronounce เนี้ย it เขาเขียนว่าอะไร lonely อ่ะ pile, then มัน it'd ออก mean เสียงว่า midriff, ลีโนคลายนะครับ which หมายความว่ามิดลิฟ probably isn't right. นั่น Maybe ก็หมายความว่าบางทีผมอาจจะแปลไม่ถูกก็ได้ Well, that บาง would ทีมัน make อาจจะ this แปลว่า passage read, เมนูซิลล่า Oranges are nummy. Okay. เข้าใจแล้ว Yeah, ครับ that's not right either. ผมแสดงว่าที่ผมเดาเมื่อกี้ก็ไม่ถูกอีกอะ Have you มีอะไร seen เปล่าเว Eleanor? เวท No, I เห็น haven't. เอเลนอร์บ้างเปล่าไม่เห็น Sorry, นะครับ I ขอ know โทษ I'm ทีนะ supposed to watch her. ผม Just ควรจะ read somewhere where จับ there's ตา more ดูเธอ light. ไว้นะครับไม่หรอก You'll อ่านหนั hurt งสือ your ต่อ eyes ไป like นะ this. Okay. แบบเนี้ยมันแต่ว่าระวังให้ดีนะแบบเนี้ยมันทำให้เธออาจจะปวดตาก็ได้นะเข้าใจแล้วครับมืดแบบเนี้ยเลย Hey, Rokuro. Hey, Have Rokuro. you seen Eleanor? เห็นเอเลนอร์บ้างเปล่า Probably. ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเมาอยู่อ่ะ They're drunk. Just Yeah. try not to go overboard. อย่าเมาเกินตัวแหละ Man, ไม่ a เมา bunch ไม่ of เมา screw ups or what? I mean, ฉันไม่ทำอะไรพังหรอกนะแล้วอะไรหรือเปล่า they gotta have การที่ laws เราเนี่ย against ลักพา that. ตัว Broke out of เจ้าชายมาตอน prison, เนี้ย flattened Hellevese, นี่เรายัง tried to แหกคุกออกมา assassinate a เผาเมือง shepherd. ฮาโลวีน How รอบ many ฆ่าพระ infractions do you think we're on the hook for? Pardon me if I don't stop and count. ขอโทษทีนะ If you don't like it, nobody's ถ้าไม่ช forcing อบ you มัน to แล้ว tag ก็ along. ไม่จำเป็นต้องตามขึ้นมาก็ได้ Still นะ haven't repaid my debt to you. แล้วฉัน You จะ say ตอบแทน that, บุญคุณ but ให้ you นายเขา really just ได้ยั want ง to ไง beat Shigure, don't you? จริงๆแล้วแกตามขึ้นมาเพื่อที่จะฆ่าชิกุเรก็แค่นั้นไม่ใช่เหรอ It's a long สำหรับ story, ฉันแล้ว but พวก I เรา can มีอะไร tell เชื่อมโย you. งกันแต่ว่ามัน I'll ยา pass. เรื่องมันยาวเลย Wow. ไม่เอา ฉันไม่อยากฟังแกเล่า Ben? ขอผ่านดีกว่า I'm แล้วมา 19. นั่งกินเลยครับแบบกินเหล้ากันแบบไม่เอาอ่ะ ฉันอายุ 19 แล้วนะสวัสดีคุณไลนะ แวะมาทักทายครับราตรีสวัสดิ์ผมแวะไปนอนก่อนราตรีสวัสดิ์นะคุณไล Hey, Yeah. you got any idea where Eleanor is? เจอเอเลนอร์บ้างเปล่า sorry. ไม่เจอ I was having a meeting with Benwick and the ฉัน crew เพิ่งไป about เจ our อเบน search วิท for มาแล้วก็ลู Ifrit. กเรือนะ Are เพื่อ you ที่จะ sure you're ตามหา okay ไอ with ฟิต putting that off? At this แล้วได้ point, อะไรมาบ้าง the ถ้าเป็น Abbey นี้ doesn't แล้วล่ะ have ก็ much นะ reason to keep him alive. ฉันคิดว่าทางโบสถ์มันก็มีเหตุผลที่จะเก็บไอฟิตเอาไว้ I แล้ว know นะ time is a factor, but we still don't have เว any ลา decent คือ leads. I think we need to stir up the Abbey and see what shakes loose. And who better to do that than you? So this works for both of us then. Never fear. I'm still acting out of self-interest. Besides, Ifrit won't die so easily. ไอฟิตไม่ตายง่ายๆหรอก It'd เขาเป็น take a คนที่ lot แข็ to ง bring แกร่ง him ใช่ไหม down. ล่ะ Yeah. I've never seen him flinch from a storm, no matter how choppy the seas. Where angels fear to tread, as they say. Probably some of that as well. ไอ้นี่ก็เลยต้องติดสอยให้ตามเวลเวทไปเพื่อที่จะหาไอฟิตแต่ว่าเวลเวทเชื่อว่าไอฟิตอาจจะตายแล้วก็ได้เพราะว่าโบสถ์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเก็บไอฟลีทเอาไว้แล้วเนี่ยเพราะว่ามันจะเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ Hey, เนี่ย any idea where เจอ Eleanor เอเลนอ went? ร์บ้างไหม How should I know? จะ I'm ไปรู้ too ได้ไง busy to ล่ะ spare any time ฉัน worrying ก็ about ยุ่งอยู่ anyone นะเรื่อง else. เนี้ย You look pretty May tayo distinctly kaya na. unoccupied to me right now. แต่ฉันดู I'm busy เธอไม่ค่อย being จะยุ่งเท่าไหร่ unoccupied. ฉันยุ่งอยู่จริงๆนะ What? It's simple. When you have free time, it means เวลา you're ช่วง busy ที่ trying เธ to อมี avoid ช่ having วงเว any ลาว่าง business to do. เธอก็จะพยายามทำอะไรบางอย่างที่มันยุ่งให้ Says เธอ the ไม่ woman with ไม่ the ว่าง world's ไงล่ะ blandest personality. I always figured you'd be the type to take off as soon as things got hairy. So what keeps you here? I am utterly, completely, totally, wholly devoid of anything else to do. Which is to say, I'm Unoccupied. right. Now you get it. Besides, I have to stick around to see how our bet turns out, don't I? โอ้ที่ซ่อนตัวพวกโจรสลัดในพวกเรานั่นเหรอวะเห็นเอเลนอร์บ้างเปล่าไม่เห็นนะครับพูดจริงนะครับเนี่ยเข้าใจแล้วล่ะขอบคุณมากเลยนะเรียนครู
ไม่ได้ล้อเล่นนะครับบ้าเอ้ย There you are, Eleanor. อยู่ตรงนี้เอง Kamoana's worried about you. ทางเวอร์น่ากำลังเป็นห่วงเธออยู่เลย You actually came looking for me? นี่เธอมาตามฉันอย่างนั้น Can't เหรอ say no to a crying child. ไม่สามารถที่จะปฏิเสธเด็กที่กำลังร้องไห้ She ได้เข้า may ใจ be แล้ว a ล่ะ Therian now, ตอนนี้ but เธอ deep อาจจะเป็น down, เทเลียนแต่ว่า she's still a lonely ใจ little ลึกๆกับ girl. เธอก็ยังเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนห That's นึ่งนะ something I've come to realize in traveling with you all. ฉันน่ะเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างหลังจากที่ Wretched ฉันเนี่ยเดิน demons ทาง and มาพวกนาย Therians, even the ทั้งปีศา Malachim จ who ทั้ง I'd ที only เลียน thought of as หรือแม้กระทั่ง tools. มาลาทีมเนี่ย They all live and ทุก think as คนน่ะถูกใช้ humanly เป็น as เครื่อ the งมือ rest ทั้ of งหมด us. นะเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยใช้ I ชีวิต was ต่อ so ไป clueless. ฉันเนี่ย I มัน didn't know what ไม่ demon รู้ blood เรื่องแบบ really นี้มาก่อนเลย was, นะ nor ไม่ what รู้ the แม้กระทั่ง Abbey ดี was มอนไบรท์ doing. คืออะไรโบสถ์ก็ไม่ Through เคย it บอก all, ไม่รู้ I จัก knew โบสถ์อีก nothing แล้ว beyond blind belief สิ่ง in ที่ฉัน whatever รู้ I ก็ was คือ taught. ฉันมันมืด Ignorance บอ is ดหมดเลย bliss, as they say. The coward's path is not that of an exorcist. แต่ว่า They may say, วิธีการขี้ I ขลาดแบบ didn't นี้ know ไม่ใช่วิ anything, ถี so ทาง I ของ can't พวก be นักล่า blamed. ปีศาจนะ I can't. ฉัน I น่ะ can't live like that. ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะบ้า I เอ้ย think I'll stay here a little longer to cool my head off. ฉันน่ะ Please tell Kamoana I'm ขออยู่ตรง alright. นี้อีกสักพักหนึ่งนะได้โปรดลงไปบอกคามูรา Don't น่า stay ว่า out ฉั too นไม่เป็นไร long. แล้ว The sea breeze can get อย่า cold. ยืนสูดอากาศนานเกินไปล่ะ Thank you. เดี๋ยวเมาขึ้น Don't ซะ get the เปล่า wrong ๆขอบคุณนะ idea. If you got sick or something,เข้าใจอะไรฉัน Kamoana ผิด and ไปนะ Lafisat would worry. That's all. ถ้านายป่วยขึ้นมาเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นคามูราน่าฉันแย่แน่เลยนะเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละเย่ I have something to say. ฉันมีอะไรบางอย่างจะบอกเธอ There's something I've been hiding. มีอะไรบางอย่าง Until ที่ฉัน now. เก็บไว้ไม่ I've ได้ been บอก acting กับพวกนายจนกระ undercover ทั่ง on ต a อนนี้ special นะ mission for Lord Artorias. ฉันเนี่ยได้รับภารกิจพิเศษจากลอ I ร์ดอั was ตโต to เลียส watch มา over the Malik Lafiset and bring ฉั him น to เนี่ย Abbey ให้มาจับ headquarters. ตามอง So vital มา was หลั the กที่ mission. ลาพิเศษแล้ว I was to นำเขา do ไป whatever ที่ it took, even kill my ใจ fellow กลางของโบสถ์ให้ได้ exorcists. นะนั่นแหละคือเป้าหมาย You're gonna take me to them. อ๋อนี่คือสาเหตุที่ I'm คุณเนี่ยจะ sorry for พาผมไป deceiving ที่ you, นั่น Lafiset. ขอโทษทีนะที่ Originally, ฉันมา I ป was กเรื่อง going นี้ to กับ get you to เธ lower อ your guard, then take you in. However, I Yeah, no cái lát longer tè này. intend on following the Abbey's orders. ฉันไม่รู้สึกสนุกไปกับ You're การ turning your ได้รับ back on คำสั่งของ Artorias? เธอจะต่อต้าน I อัตโต still เลียสแล้วไง believe in the sincerity ไม่ of Lord ฉันยังเชื่อมั่นใน Artorias. ตัวลอร์ดอัต That โต the เลียสนะ world he seeks is one that will benefit all ฉันเชื่อ humankind. ว่าโลกที่เขากำลังตามหาอยู่คือ Nevertheless, สิ่งนี้ทำให้ I มนุษย์ simply ชาติ cannot อยู่ bring ต่อไป myself ได้ to นะ condone the methods he has chosen to achieve that vision. So, แต่ตัวฉันเองนะฮะละที่ไม่สามารถที่จะเข้าใจในมุมมองนั้นได้นะเพราะฉะนั้น I will help you protect the Therians ฉันเลือกแล้วล่ะที่จะ until I ปกป้อง discover the answer I เอเลี่ยน seek. พวกเติมพวกนายนะจนกว่าที่ฉันจะได้คำตอบนั้นนะ Eleanor. เอเลนอร์ I want to live a life that I don't have to be ashamed of,
And to do that, I have to learn the truth for myself. ยังไงก็เรื่องนี้ฉันต้องเรียน ต้องรู้ความจริงด้วยตัวฉันเองให้ได้ So you live by your emotions after all. Maybe you found your own creed. Welcome to our wonderful world of wickedness. ยินดีต้อนรับสู่โลกของพวกเรานะ Don't เจีย equate us. To act in opposition of one's feelings is to act opposed to reason. You never make things simple, do you? เธอเนี่ยไม่ You เคย should be พูด glad อะไร I don't. ออกตรงกับใจเลยใช่ไหมเนี่ย After all, she's my vessel. และอีกอย่างหนึ่งนะใช่แล้วล่ะพี่เรนอร์ก็เป็นวัสเซลของผมนะครับ Yes, yes. ใช่แล้วล่ะ So, I think our next order of business is to find ourselves another Therian. Well, that's the extent of my insight. ภารกิจเราต่อไปก็ไปหาเทเลียนตัวต่อไปนะ What if we had Eleanor พอจะ swipe รู้หรือ some เปล่าว่าอยู่ intel ที่ on ไหน them from the Abbey? That could work. I don't know. ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่า Officially, the Abbey still considers her a traitor. So who would leak anything to her? Yeah. ในเมื่อทางโบสถ์เนี่ย We can't คิด put ว่าเธอเป็น Laufeyset in danger like that. คนท And รยศไป anyway, แล้วเธอจะ Eleanor's เขา terrible จะ at เปิด being ความลับให้ spy. เรนอร์รู้ไปทำไม Ungracious, but accurate. You know that special underground cell from yesterday? I want to go back there. There's something I want to try out. All right, จำ let's ได้หรือ go. เปล่าไอ้คุกที่ขังขังเวลเวตเอาไว้อะผมอยากให้พวกคุณกลับไปที่นั่นนะผมอยากจะทำอะไรบางอย่างดูนะครับเอาล่ะงั้นเราไปกันเลยดีกว่านะ Laufeyset, ลาฟิเซ็ต I must offer you an apology. ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะเรื่องอะไรครับ Spying. เรื่องที่ฉัน I was เนี่ย plotting to take you มา back to the จับ Abbey. ตาดูเธอไงล่ะ I am ฉัน truly แกล้ง sorry. ทำเป็นว่า It was your mission, wasn't อยาก it? จะ Somehow ฉั I น think I ไม่ใช่เล always ย knew. ฉันหลอกจะให้เธอไปที่โบสถ์นะ You did? Call it a เธอรู้อยู่ hunch. แล้วเหรอ Besides, Velvet was really suspicious of จ you. ริงๆแล้วคุณเวลเวต Whenever ก็ส you งสัย feel ใน you're ตัวคุณ doing มานาน something แล้วแล้วก็บอก wrong, ให้ผมจับ you ตาดูคุ start ณ to เอาไว้นะ sweat a lot. It seemed odd. How long have you known? Ever พวก since เขา you รู้มานาน became ยัง a เนี่ย vessel for me. ก็ตั้งแต่ I think คุณ Velvet ให้ผม knew เป็น too. ร่างวัสเซลให้ผมอะ That's เวลเวต quite รู้ a มาตลอด shock. อะ I failed เรื่องนี้ฉัน completely ตก in ใจ my เหมือน role กัน as a นะ spy. It's แสดง pathetic. ว่าฉันเนี่ย Shameful, ล้มเหลวใน really. การเป็นสปายมาโดยตลอดนะ I think it says something good about you. แต่ว่าพวกเขา Someone ก็ who บอก can't อะไรบาง lie อย่าง well เกี่ยวดีๆเกี่ยว seems กับ like คุณ a ให้ฟัง better มาเสม person อ than นะ someone who has an easy time of it. Thank you, Laufeyset. I think you're the better person here. ขอบคุณมากเลยนะ I ลา wouldn't พิ go เศษ that far. ฉันคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ดีสำหรับที่นี่มากเลยนะ เอ๊ะ What are you doing here, แกมา Bienfo? ทำอะไรตรงเนี้ยบิงฟู you'd let me join in. We're in the ก็ middle อยา of กให้คุ something ณสองคน important. เนี่ยมาร่วมด้วย Please กับผ leave ม us ในตอน be เนี้ for ย now. I'll be พวกเราไม่ quiet. ว่างนะ Just let me hang ไปก่อน around, นะ all right? ไม่ได้นะ Afraid not. Madam Eleanor is a mealyhead. ผมเองก็เหมือนกันนะครับพี่เอเลโน The exploration of the outer seas is going super well. การได้ Yeah. สำรวจ It's ท้อง all ทะเล thanks to you guys ครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย chipping in. ดูจะเป็นเรื่องน่าสนุกนะครับ We haven't done all that much. จริงๆแล้ว Don't rest on your laurels just yet. Worse things happen at sea, you know. The scouting อย่า ship เพิ่ง could ดี always ใจ get ไปนะ eaten เรื่อ by ง some แย่ๆเกิด giant ขึ้นในท้องทะเล tentacle ได้ต horror ลอด from the นะ deeps. มันอาจจะมี Danger's a ปลา part หมึ of ก the ยักษ์ job. โผล่ขึ้นมา Besides, อันตราย Ifrit's เป็นส่วนหนึ่ง pirates ของ are งาน all พวกเราอยู่ about แล้วอีกอย่างห venturing นึ่ง into ไอ the ฟรีด unknown. โจรสลัดไอ I ฟรีด wonder ไม่ต้องไป what's กลัว still เรื่องพว hidden กนี้ out นะ there for us to find. Terror Island, for one thing. According to ancient legends, it's an island that moves across the outer seas like a ship. Really? มันมีเกาะที่เคลื่อนที่ได้ชื่อว่าเทเลอร์ไอแลนด์นะ Nobody เหมือน knows กับ if เรือ it's real or ลอย not, ได้เลย which is เรือเคลื่อน exactly ที่ได้ why. เองนะ Don't get too แจ๋วไปเลย excited ครับ just yet, kiddo. อย่าตื่น It's เต้น good to ไปนะ have เด็กน้อย enthusiasm and all, but I bet this place is called Terror Island for a reason. I'm not too worried. Like Eisen said, challenging the unknown is what Ifrit's ก็อย่าง pirates ที่ do, ไอเซน no บอก matter what the risk. การที่ไปท้าทายกับสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเป็น Looks like you've got the bug too. หน้าที่ของโจรสลัดไอฟรีดยังไงล่ะบิงฟูเทโร Hey, Bienfu, I Yeah, have a Bienfu. question for you. มีคำ I ถาม know กับพวก Magula นา likes ย to call herself a witch and all that, but what is she really? The obvious guess would be that she's an exorcist, but I don't think I ever saw her name in the roster. That's not surprising. รู้แค่ว่ามากิรูเนี่ยเป็น Indeed, a bona fide เอ็กซ์โซซิสมาก่อนแต่ว่าฉันไม่เคยเห็น I should ชื่อของ know. เธอใน I saw ลิสต์ราย one ชื่อ night มาก่อนเลย just นะ how scary she could be. It's enough to keep you awake at night. It was near the crater of a volcano. Above the bubbling magma sat a huge cauldron.
Inside the cauldron, a ในหม้อ blood ต้ม red หยองนั่นน่ะ liquid stickily simmered, boiling in the hellfire heat. When droplets splattered onto Miss Magilou's cheeks, she just cackled and licked it off, and she kept the cauldron boiling for 3 days and 3 nights. What was she making? แล้วเธอทำอะไร Strawberry jam. สตรอเบอรี่แจมเลยล่ะ What's เดี๋ยวก่อนนะ scary about that? เล่าซะน่ากลัวเลย แล้วมันน่ากลัวยังไงวะเนี่ย Instead of using sugar, she put in soy sauce, cooking wine, and liquor. Soy sauce and strawberries? Is that normal? You wouldn't think so, but that ใส่ซีอิ๊ว contrasted เข้าไปกับ sweetness, สตรอเบอรี่ sourness, งั้นเหรอ and แบบนี้มัน saltiness ธรรมดา actually makes it taste great. มันรสชาติจะออกมาธรรมดา Someone เหรอครับ like you would understand the appeal. You have to have a refined palate like mine to appreciate it. Wait, I've heard of that. You เคยได้ can ยินเรื่อง boil นี้มา things ก่อน in นะ soy sauce and wine to เราสา preserve มารถ them. เอา When you do it ซี with อิ๊วใส่เข้าไป strawberries, ในไว it's น์ called strawberry soup. That's เรา right. เรียกว่าสตรอเบอรี่ซุป Actually, ยังไงล่ะ strawberry soup has sea urchin and abalone, not strawberries. It's just called that because the sea urchin plumps up like berries. And it's not preserved either. Really? สตรอเบอรี่ซุปเนี่ยทำมาจากของที่เก็บได้ทางทะเล ไม่ได้ทำมาจากสตรอเบอรี่นะ I wonder if the reason she's never made it for me again is because she realized the mix-up. Now that I think about it, that's not the only thing I like that she made one time. Like durian jellies and the candied sweet fish, too. I think I see what's going on here. What does the food she's made more than once taste like? It's just normal stuff, like what you guys always have. Only a truly scary witch could hide that much cooking talent behind such plain-tasting food with no one the wiser. ไอ้นี่ก็บอกว่าความลับของไอ้มากิลูเนี่ยมันแอบไปทำไอ้พวกของที่ต้มมาแปลกๆนะแต่สุดท้ายแล้วไอ้เส้นมาถามว่าแล้วรสชาติมันแปลกประหลาดไหมบอกไม่แปลกประหลาดก็เหมือนที่รสชาติของที่ทำออกมามันก็เหมือนที่ทุกคนเนี่ยกินทุกวันนั่นแหละเป็นทาเลนต์ของมากิลูทำอาหารแปลกๆออกมาแต่ได้รสรู้จักกลิ่นนี้ดีนะ It's Prince Percival's ใช่แล้วมัน fragrant เป็น wood กลิ่นของ perfume. เจ้า When ชาย I ไง told ล่ะ him I'd never smelled it before, he put a little on my sleeve to try it out. I love the smell of the royal ฉันชอบ family's กลิ่น perfume. It's distinct, ที่ but มาจาก not น้ำหอมของ overpowering. พวกคน It's ชั้น made สูง from มากเลย Pandaria trees, มัน conifers ทำมา that จาก grow in a ต้นไม้ snowy พันดาเลี land. ย I've noticed that you and Velvet and Magilou smell nice too. จ Do ริ you งๆ all ผม wear ก็ the เคยได้ same กลิ่นคุณเวลเว perfume? ตมากิรูแล้วก็ We คุณ do? เนี่ยกลิ่นหอมมากเล We ย don't นะครับ use that stuff, but maybe you're smelling the เรา soap กลิ่น we หอมไง use. แต่ว่าเราไม่เคย Oh, ใส่น้ำหอม can นะ only the royal family wear fragrant wood? No. ไม่ Some fragrances, including the Fandaria scented ones, only the royal family can use. But most don't มี have any แค่ such ชนชั้นสูง restriction. เท่านั้นที่ใช้ If น้ำหอ they มพว all กเนี้ย smell so good on humans, แต่ why ว่าก doesn't ลิ่นเนี้ย everyone มัน use ดูดี them? กับสำหรับมนุษย์ You นะ know, I've never thought about that. ไม่เคย Why คิด do เรื่องนี้ you มา think ก่อน that เลย is, Aizen? It's a Nãy bit khi băng này băng ấy complicated. Nó To có explain sắp it xó này. right, I'd Đã have đi to bài start á with thì- the history of bathing in Midgand. A few hundred years ago, people believed they would die if they took a bath. They were so terrified of baths that they wouldn't even go near one. หลายร้อย I can't ปีที่ believe แล้ว people would be scared คน of คิด taking ว่า a พวกเขาจะ bath. ตายถ้าพวกเขาอาบ Why would that น้ำนะ even happen? Well, at the time, a deadly plague was running rampant, and people และดูเหมือ thought นว่า that it could มี be โรคระบาด transmitted เกิด through ขึ้นเลย bathwater. Bear in mind that this was all before we had proper plumbing or techniques to purify water. People couldn't just bathe anywhere. Sewers like the one we used to sneak through Logres are a fairly recent construction, only around a century old. Some people even thought bathing at all was unhygienic. Right. As bathing went out of style, the royal family started to use these fragrant woods. Covering up their bad smell with a good one. Yep. As a result, their perfumes used to be far more potent, to the point where you couldn't even tell if it smelled good anymore. But nowadays, nobody actually believes that bathing can make you sick, right? As civilization advanced, plumbing became widespread, and baths themselves became much cleaner fixtures than they used to be. And the fragrant woods fell out of favor because they were no longer necessary, right? To the contrary, as the people gained prosperity, the perfumes became a popular display of wealth. The newfound popularity didn't last long, however, thanks to the propagation of a new disease, one that didn't transmit through baths. Demon blight, you mean? With the rise of demon attacks, life outside the city walls became increasingly difficult. With fragrant woods now harder to come by,
The perfumes once again became the domain of royalty. I guess that means that fragrant woods share a long and complicated history with plagues. To cover up the truth of malevolence, the powers that be spread rumors of a demon plague, continuing their time-honored tradition of covering up one stink with another. So, what do you think of the perfume? Do you like it? Yeah, กลิ่น it น้ำหอม smells เป็นไงบ้าง nice. เธอชอบมันหรือเป But ล่า I think I like the smell ชอบ of มาก soap เลยนะครับ better. แต่ว่า Huh? ผมชอบกินแบบผมชอบกินแบบซุปติดตัวคุณมากกว่าอะไรนะไอ้นี่มันก็เล่าให้ฟังว่ามันมีช่วงอีราหนึ่งของมนุษย์ที่มันไม่ยอมอาบน้ำกันเพราะคิดว่าถ้าอาบน้ำแล้วมันจะป่วยเป็นโรคระบาดอะไรแบบนี้มันก็เลยเกิดไอ้พวกชนชั้นสูงก็ไม่รู้จะทำไงให้ปกปิดกลิ่นเหม็นในตัวได้ก็เลยสร้างน้ำหอมมันนี้ขึ้นมาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของน้ำหอมของไอ้ชนชั้นสูงเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเล่าเรื่องนี้แหละไอ้เส้นมันมาสรุปให้ฟังว่าจุดกำเนิดน้ำหอมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็มาจากยุคสมัยหนึ่งที่มันกลัวการอาบน้ำ This island is so amazing. เกาะเนี่ยเจ๋วมากเลยนะ Far away from any other people and has ทาง so กาย much ผู้ hidden คนเนี่ย stuff underground. แล้วเหมาะกับการซ่อนตัวใต้ดินมากเลย Just เป็น thinking การ about it makes ที่ me ซ่อนตัว so ที่ดีมากๆเลยนะ Yeah. ผมเนี่ยตื่นเต้นมากเลยที่จะอยู่ที่เนี่ยฉันเข้าใจนายดีนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย excited to be here before. Don't be such a drag. นายเองก็ต้องรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ It's ที่จะได้ just อยู่ที่ that เนี่ย this used to be a prison. ฉันก็แค่รู้สึกว่ามันควรจะเป็นคุก If you're worried about how I feel, don't be. If I really hated this กัง place, วลว่าฉัน I อาจ wouldn't จะ have คิด made อะไร it เกี่ย my วที่เนี่ย base. อย่าเลยนะ Hell, I was imprisoned here too, but now ฉัน it's เอง the ก็เคย secret ถูก fort ขั I งคุก always ที่เนี่ย dreamed of. I still haven't forgiven the guard who ate all those ถือว่ามัน marrow เป็น glacés I was ป้อม sent. ปราการลับพวกเราก็ Let แล้ว the กันนะ past be the past. What part of secret fort are you not getting? Yeah. But it can't all be just for fun and games here either. ที่ In นี่ไม่ได้ order to เป็น maximize the success of เกม our ให้เล่น future สนุกๆนะ battles, we need to maintain and improve this base going forward. เราจะ This เป็นที่จะ place ต้อง seems พัฒ sturdy นา as it is. Does ส it ถาน really ที่แห่ง need นี้ให้ more มัน work ดี put ขึ้น into นะ it? Nonsense. This place was built to specialize in holding prisoners. We can make it better suit our needs. What เรา are ค you วรจะ proposing ทำให้ที่ exactly? นี่มันดีขึ้นนะ Well, I think we need to start with smokescreen generators. They'll be effective against intruders unfamiliar เริ่ม with จาก the การ layout ทำ here. Of course, afterwards we'll have ที่ to สร้าง clean up all the soot, ม่านหมอ but ก still. No กั้นภัย thanks. ดีก่อนดีกว่า I think we need something to put out fires. The ผมคิดว่า fire เรา at จะเป็นที่จะ Hellabuse ต้อ was ง really หาอะไรที่ scary. ทำไฟก่อนนะ We ครับ have Molekim like you who could use water arts, though. If That's all, anything nah. happens, you can just put it out. Oh yeah. I guess that's true. What we really need are some secret underground tunnels. สิ่งที่ If เราต้อง things การก็ get คื too อ hairy here, we'll need ทาง an ทางลับ underground ลงใต้ escape ดิน route. นะ We can put in hidden doors and even เรา some จะสร้าง fake ones ห้ to องลับ trick the enemy too. เพื่อที่ We จะ have 2 เอาไว้ separate docks. That's good enough. No enemy is going to หลอกศั attack ตรูที่ without แอบ taking บุกเข้า both มาก็ได้ docks นะ into consideration. That's why we need to build underground tunnels before anything else. นั่นแหละคือเห But ตุผล we're ว่า on ทำไม an เราต้อง island. สร้าง You know, surrounded by ห้องลั water. บใต้ดินก่อ Where น would นะ these tunnels even lead to? Isn't it obvious? We'll dig underneath the sea to another uninhabited island nearby. But there are no other islands งั้นเรา nearby. สร้าง If it ทาง means ลับ getting ที่ my เชื่อมโยง tunnels, ไปสู่ I'll build an เกาะ island ข้างๆได้ปะล่ะ too. Are you listening to what you're saying? It sounds like he's daydreaming to me. And ดูเหมือ what's นว่า wrong เป็น with ความ having ฝันขอ some งนายคนเดียววะ dreams? เนี่ย This is a great opportunity we have here. เนี่ยแหละมันคือความฝันยิ่งใหญ่นะที่เราต้อง It's ทำให้ okay. สำเร็จอ่ะเป็น I โอกา get ส where ดี you're เลย coming from, but they'll Hey. never understand. You might as well save your breath. ฉันเข้าใจนายดีนะแต่ดูเหมือนพวกเขาไม่เข้าใจ ไอ้นี่ก็เหมือนกับเป็นเติมเต็มความฝันในวัยเด็กที่จะต้องมีทางลับใต้ดิน ไอเอเลนอร์ก็แซวว่า อันนี้มันเป็นความฝันส่วนตัวของนายหรือเปล่าไม่ได้เป็นความต้องการนะวันนี้ผมว่าผมเซฟไปแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อไม่ไหวง่วงนี่ง่วงเร็วมากโอเคนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันใหม่ขอบคุณคุณดัมเบอร์เซโลและคุณพีมนะฮะโอ้ยวันนี้ง่วงแล้วพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวนี้ง่วงเร็วมาก